Mɛthiw cio̱k 24. Bäth in 9diɛn rɛw wä cuɔ̱ŋ kä 12. Ithɛr cio̱k 3 ni kä bäth in 6 wä kä 12 la wä kä thuɔ̱kdɛ. Cio̱k 4 wä kä thuɔ̱kdɛ. And then kɛ cio̱k 24 kä Mɛthiw bäth 9 wä kä 14 kiɛ 15, something like that. Wä kä 14. Wa jɛn Baibul anɛ Baibul Ithɛr. Ithɛr cio̱k 3 rɛt in 6 wä kä 12. Mi go̱o̱ri ji̱ mal ji̱ kɛ thia̱k kä rɔy Kuɔth i̱ wal tëëkɛ piny mi 47. Piny 47. Tɛ̈nydɛ ti bil in 30 nhial. Go̱o̱r Aman kɛ näk ji̱ Juudh. Go̱o̱r Aman kɛ näk ji̱ Juudh. Ban cu wä wä kɛ kɔr ŋuan ti ti cu kuäär a ɣɛc buɔy rɔc Aman gat Amɛdha Athɛr raan Agag kam nhial. Cuɛ ji̱ moc kɛ gua̱a̱th lan mi di̱i̱t mi leny gua̱a̱th ruëëcni diaal tëë ti kɛɛl kɛ jɛ. Kä cu lät kua̱r diaal ti la gaŋ kɛ thuk kal dhuaar kua̱r rɔ guŋ kä kam kɛ rɔ mua̱a̱l kɛ Aman. Kɛ ɣöö ci kuäär ruac lat inɔ kɛ kui̱ duundɛ ɣöö ci Mɔrdɛkay ɛ lo̱k kɛnɛ rɔ guŋ kä kɛnɛ rɔ ka̱m mua̱a̱l kɛ Aman. Inɔ cu lät kua̱r ti la gaŋ kɛ thuk kal kua̱r. Mɔrdɛkay jiök i̱, ɛŋu mɔ ci ruac kua̱r luthɔ? Kä mëë la ruackɛ kɛ kɔk kɛ Mɔrdɛkay inɔ ni̱ni diaal kä lo̱ŋ Mɔrdɛkay ruacdiɛn. Cukɛ jɛ la̱r Aman kɛ ɣöö bɛ jɛ guic mi bɛ ruac Mɔrdɛkay luäŋ kɛ ruɔ̱t kɛ ɣöö cɛ la̱r kɛ ɛn ɣöö ɛ raan ji̱ Juudh. Kä mëë ci Aman Mɔrdɛkay nɛn lo̱kɛ guɔ̱ŋ kɛ rɔ kɛ ɣöö kɛnɛ ɣöö bɛ rɔ ka̱m mua̱a̱l kɛ kuäär. Cu ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ lɛ go̱n ɣöö bɛ Mɔrdɛkay moc kɛ riɛk kärɔa kɛ ɣöö ŋäcɛ kɔr Mɔrdɛkay. Aman cuɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ji̱ Juudh ti la nɛɛ Mɔrdɛkay näk ni kɛn diaal rɛy kuäärä a ɣɛc buɔy rɔc diaal. Kä kɛ pay in jul in cɔal i̱ Tiöp Tarpɛt kɛ ruɔ̱n 120 ruec kuäär ni Ahasuerus. Cukɛ gaak ni yuɔr kä cukɛ jɛ lat nhiam Aman kɛ ɣöö dee cäŋ kɛnɛ pay in dee Aman in näk ni ji̱ Juudh ŋa̱c. Kä cu kuäär kä cu yuɔr gaakni pɛn kä cäŋ kä 12 kä pay 12 tiöp in di̱i̱t. Ɛn wanɔ cu Aman kuäär ni Ahasuerus jiök i̱, tëëkɛ do̱r mi ci rɔ riaw rɛy niku wi̱i̱ni kuäärä ti diaal. Kä tëëkɛ ŋuɔ̱tkiɛn, kä ti ŋuɔ̱tkiɛn kɛ dääk kɛ nɛy diaal tin kɔ̱kiɛn. Kä cikɛ ŋuɔ̱t kua̱r duth ni mɔ cɛ rɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kuäär ciaaŋdiɛn nhɔk. Mi dee kuäär ɛ nhɔk ɛ ruac latkɛ kɛ kui̱ däkädiɛn. Ɛn bä yio̱w ti ro̱ŋ kɛ kiluni laŋ in bo̱r ti bath dɔɔri ti 390 yuɔr piny kɛ kui̱ nɛɛni tin ba la̱t ɛmɛ la̱t. Kä bä ɛ tɔ̱ wä la̱t tha̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ dukä kua̱r inɔ cu kuäär tiɛl yatädɛ mi la kɛ jɛ ka̱m raar yatädɛ. Kä cuɛ ka̱m Aman gat Amɛdatha mi la raan Agag mi la gua̱n tɛɛr ti Juudh. Kä kuäär Aman jiök i̱, yio̱w kɛn naath kɛ nyinku. Lätnikɛ kä min nhɔk lɔcdu jɛ. Kɛ cäŋ kä 13 kä pay in jul Tiöp Tarpɛt. Cua bul ka̱mini kua̱r diaal cɔl kɛ ɣöö bikɛ ruac ni Aman diaal dee jɛ lat ben gɔ̱r. Kä cua ruac lat ɛn ɣöö ba nɛy diaal gɔ̱a̱r warɛgak. Kä cua nɛy kua̱r diaal bööth kɛnɛ ruëëc wi̱i̱ni diaal kɛ ruëëc kɛnɛ wec diaal gɔ̱a̱r warɛgak. Wec ɔ nikɛ gɔ̱a̱r in la gɔ̱r kɛ jɛ kɛ do̱r ɔ nikɛ thuk in la ruac kɛ jɛ. Kä cua jɛ gɔ̱r kɛ ciöt kua̱r ni Ahasuerus. Kä cua jɛ thany kɛ tiɛl yɛtädɛ. Cua warɛgakni thop nɛy tin puɔl pual ti wä kä dääk kɛ naath, ti wä kä dääk kɛ naath, nɛy tin ti wä kä dääk kɛ naath rɛy wi̱i̱ni kua̱r diaal kɛ pɛ̈th. Kä la̱tkɛ ruac kɛ kui̱ däkä kɛnɛ näk Juudh diaal ɛn ɣöö ŋuɛ̈tni kɛnɛ dɔŋ kɛ män kɛ gaat na̱kɛ. Bä kɛ jɛn cäŋ ɔ kɛɛl ɔ min la cäŋ kä 13 kä pay 12 cop in di̱i̱t. Ka kuakiɛn diaal rɛykɛ kä ba kui̱c warɛgakä mi ci duɔth jakä ŋut wi̱ni diaal tin cak. Kä ba naath diaal la lär kɛ ɣöö bikɛ rɔ rialikä kɛ kui̱ ca̱ŋ ɛmɔ. Kä cu nɛy tin puɔl puɔl wä kɛ pɛ̈th kɛ kui̱ ruac Kua̱r. Kä cua ruac wä lat däär wec Cuthɛn in di̱i̱t. Kä ci kuäär kɛnɛ aman nyuur mäthkɛ kɛ kɔam. Kä ca wec Cuthɛn ku thoŋ jakä nɛɛni nɔ kɛ ciöt ci kuäär mi di̱i̱t. Gua Baibol an jɛn Ɛthɛr, wä la ciök 4 bäth 1 wanɛ kä 17. Kuɛn dɛ bɛ lɛl, pecdɛ 47 kɛnɛ 48. Mɔ kɔn rɛy kuɛn dɛ käny kiɛ duel. Kec Mɔrdakai kɛ luäk kä Ɛthɛr. Kä bäth in kɛɛliɛ. Mëë ci Mɔrdakai diaal kɛ ca lat ŋa̱c, cuɛ bieyni kɛ rat, kä cuɛ la̱t ni bieyni cɔali, kä cuɛ rɔ buk kɛ ŋɛth, cuɛ rɛy wec jäl kɛ wiee kɛ jɔw mi di̱i̱t. Cuɛ amäni thok kal dhuaar kua̱r kɛ ɣöö ci raan dee cu rɛy kal dhuaar kua̱r kɛ bieyni cɔali, kɛnɛ wä rɛy kal. Rɛy wi̱i̱ni diaal tin ci ruac in ci kuäärä lat cop thi̱n. Cuɛ kɛ pa̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ Juudh, cukɛ mi̱eth tɛk wiekɛ kä pärkɛ. Kä cu ri̱wdiɛn la̱th ni bieyni cɔali, kä cukɛ rɔ buk kɛ ŋɛth. Mëë ci nyier lätdä Ɛthɛr kɛnɛ jo̱o̱w in la lät jiɛc kä ben, cukɛ jɛ ben la̱r Ɛthɛr, cu ciek kua̱r lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ bieyni ti ba wä la̱th ɛ Mɔrdakai jak kɛ ɣöö bɛ bieyni cɔali tin te puɔ̱nydɛ woc. Duundɛ ɣöö kɛn Mɔrdakai kɛ nhɔk. Kɛ kɔrɛ cu Ɛthɛr ram kɛl kä jɔwni kua̱r mi cɔal ciötdɛ i̱ Athɔk ca kuany kɛ ɣöö bɛ jɛ la̱t dikä cɔl. Kä cuɛ jɛ jak kä Mɔrdakai kɛ ɣöö bɛ min ci tuɔɔk ŋa̱c. Kä bɛ wä ŋa̱c ɛŋu tuɔɔk kɛnɛ mɔ. Kä Ɛthɔk wä kä Mɔrdakai dɛɛkɛ wec in te thok kal dhuaar kua̱r. Kä cu Mɔrdakai Athɔk la̱t tin diaal tin ci tuɔɔk amäni pek yio̱o̱ni tëë ci Aman kɛ la̱t ɛn ɣöö dee la̱t gua̱a̱th tɔ̱w yio̱o̱ni kua̱r kɛ kui̱ da̱k ji̱ Juudh. Kä cu Mɔrdakai jɛ ka̱m kui̱c warɛgakä mëë ca la̱t däär wec Cucɛn in di̱i̱t kɛ kui̱ däk ji̱ kɛ ɣöö bɛ kɛ wä nyuɔ̱th Ɛthɛr kä bɛ luɔtdiɛn wä la̱t jɛ. Kä bɛ jɛ wä la̱r ɣöö bɛ wä kä kuäär, bɛ wä wiɛɛr nhiam kua̱r kä bɛ kuäär wä läŋ kɛ kui̱ nɛɛnikɛ. Kä cu Athɔk wä kä Ɛthɛr cuɛ jɛ wä la̱t ŋɔak diaal tëë ci Mɔrdakai kɛ la̱t. Inɔ cu Ɛthɛr ruac kɛ Athɔk cuɛ jɛ gua̱a̱r warɛga kui̱ Mɔrdakai wëë i̱, La̱a̱t kua̱r diaal kɛnɛ nɛy diaal tin cieŋ wi̱i̱ni kua̱r diaal ŋäc kɛnɛ ɛn ɣöö ci wut ci ciek dee wä ni rɛy duëël in cieŋ kuäär thi̱n an jɛ cɔl. Mi cɛ wä kä ka̱n jɛ cɔl ba jɛ näk kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ŋut mi tëë thi̱n kɛ kui̱ nɛɛni diaal. A päär mi dee rɛ kään ti jɛ näk ɛ ni mi ci kuäär kɛ dääpädɛ kap nhial kɛ kui̱du. Ɛ jɛn dee rɛ kään. Ɣän puɔ̱nydä ka̱nä ni cɔal rɛc ɛ kuäär kɛ ni̱n ti jiɛn diɔ̱k. Kä mëë cikɛ Mɔrdakai la ruac Ɛthɛr ëë cɛ lat, cu Mɔrdakai kɛ lat ɣöö bikɛ Ɛthɛr wä jiök i̱, cu jɛ car ɛn ɣöö ci min ba lat ji̱ Juudh bi cop kä ji̱ a cäŋ ɛmɔ cieŋ in dhɔr kua̱r ɔ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä biɛt kɛ gua̱a̱th dikä mi ce̱tkɛ nɛ ŋotdɛ bi min bi ji̱ Juudh kä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi nɔ. Duundɛ ɣöö ji̱n yɛn a dhɔr guur bia li̱w, ɛŋa mi ŋäcɛ? Kä dɔ̱ŋ mi nööŋ ji̱ dhɔr kua̱r kɛ jɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th dikä nɛmɛ ɛ jɛn riɛk ɛ tuɔɔk rɔm mi. Kɛ kɔrɛ cu Ɛthɛr ruac Mɔrdakai loc wëë i̱, wä däär wec Cucɛn in di̱i̱t, wä doli ji̱ Juudh tin te thi̱n kɛl, bia thikɛ kɛ kui̱dä, cuarɛ min, cuarɛ mi̱th kä cuarɛ mäth kɛ kɔaŋ kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Kä wër kɛ wäär kɛnɛ cäŋdäär, ɣän kɔnɛ nyier lät bakɔ mi̱th tɛk bä ce̱tkɛ mɔ lät yɛn ɛmɔ. Kä kɛ kɔrɛ ɣän bä cu wä kä kuäär a cäŋ ɛmɔ ciɛ ŋut ɛ bä mi wa wä mi bä li̱w kä a wa li̱w. Kä cu Mɔrdakai wä dupdɛ kä cuɛ ŋɔak diaal wä la̱t ce̱tnikɛ min ci Ɛthɛr ɛ la̱t jɛ. Amen. Amen. Thank you. Mɛthiu ciök 24, kuɛ la bäth 4 a wä 6. Thäny kiɛ biɛlɛ. Lät kɛ kui̱ ciaŋ jiäkni ti bi ben. Yɛ, yɛ, yɛ. Kä bäth in 9. Kä kɛn bikɛ yɛ yɛn kä ba yɛ duec. Kä bikɛ yɛ näk kä ba yɛ nyiir ɛ do̱o̱k diaal kɛ kui̱ ciötdä. Kä bi nɛy ti ŋuan ka jɔk, kä bi ram ɔ ram ɔ luɔm, kä nyiir ram ɔ ram ɔ, kä bi göök ka̱a̱cni ti ŋuan rɔ̱ ciec, kä bikɛ nɛy ti ŋuan bo̱o̱th jɔ̱ɔ̱k, kä bi nhök in tekɛ ri̱w nath niɛɛr, kɛ ɣöö ci ciaŋ jiäkni di̱t. Kä ram mi wä te dhieel amäni pek tëkädɛ ba jɛ kän, kä ba thuk kuäärä Kuɔth ti gɔw ti lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, kä Kä kɛ kui̱ nɛn roli diaal kä jɛn bi Gui̱duan cu ben ti ti kɛ riɛk. Amen. Thank you. Thank you. Tëë dit mi tɔt mi te lɔcdɛ ni wen. Dee kɔn kɛt mäth. Dee kɔn ku lo̱k kä riet tin ca kui̱n kɔn kɛ Baibol. Dit in la jal la tëë thi̱i̱ŋ mi di̱i̱t mi ca lɛp. Tëë thi̱i̱ŋ mi di̱i̱t mi ca lɛp. Tëë thi̱i̱ŋ mi di̱i̱t mi ca lɛp. Bä gua̱a̱r ni mɛ nakä jɛ. Banɛ. Ɛ lɔaac mi di̱i̱t mi käm kɔn Kuothdan. Jɛ lɔ̱ŋ di̱i̱t ɛmɔ rɛy tëkädä kɛ jɛn cuɔmɔ kä nyuthɛ ɣöö tëë thiik tëëkɛ mi ca lɛp kɛ ki̱i̱dä. Mäni kɔn diaal ce̱t min can liŋ. Baŋ di gɔw ɛlɔ̱ŋ. Nɛn jɛ ɛn walɛ cäŋ ɛ pal kɔn kɛ cäŋ ɛ diɔ̱k kä juɔk. Pal kɔn la dee ti ki̱th wi̱n nɛy ti 22 i̱ baam nɔ rɔm ɣän i̱ thuɔ̱k. Rɛy nɛy ti ki̱th wi̱n nɛy ti 22, te nɛy ti di̱t ti ŋuan te kɛn thi̱n. Ca ruac lat nhiam nɛɛni diaal ɛn ɣöö dee kɔn ben kɛ ɣöö banɛ ben pa̱r kɛ riɛk in te dhɔran. Ɛŋu thil ŋa? Ɛŋu ben gaat i̱ tiɛni? Ɛŋu thil nɛy ti di̱t? La mani kɔn a lar i̱ ci Ŋundɛŋ ɛ lar i̱ tëë do̱r wi̱i̱ ca̱r mi bi dap ɛ nak baŋ. Mi nöŋ kɔn kä ruac Kuɔth. Ci Isaiah jɛ lat ɣöö ba South Sudan ba ɛ duer. But guɔ̱ɔ̱r ɛ lat Isaiah jɛ kɛ jɛ kiɛ duec ɛ lat Isaiah cɛ thuɔ̱k kɛ run 230. Ɛn walɛ wa kɔn duec ada̱r rɛy dhɔaaran. Kɛ ɣöö min däk dhɔl ada̱r kɛ thok Nuɛɛri min thuɔ̱k thuɔ̱k. Kiɛ tiɛɛl kiɛ go̱o̱r ŋɔakni ti ŋuan. Kɛ baŋ di gɔw kä yɛn gaat ti tiɛɛni ti ɛn ɣöö bia ben wiee nhiam Kuɔth Nhial kɛ kui̱ ri kä wec mi di̱i̱t. Bumɛ lɔ̱ŋ kä history ciɛ dee ji̱ kä ji̱ Israel ɣöö cua lar bi na pal kɛ thɛl ni̱n i̱ cu ben i̱ gaat tiɛɛni kɛ kui̱ ri kä wec. Bumɛ la ben nɛy ri di̱t. Duundɛ ɣöö ca thiik ɛmɛ lɛp kɛ kui̱dun. Aleluya. Ca thiik ɛmɛ lɛp kɛ kui̱dun. Aleluya. A lɛp kɛ kui̱dan. Ɛn bä min cä nyuur jɔk cä ca̱r ɛn cä rɔɔdɛ thɛm mi ta̱a̱ run 26 dee gat mi te run 18 dee dap. Ɛn i̱ thuɔ̱k. Gat mi te run 18 ɛn i̱ ko̱r ɛmɛ. Walɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee tɛɛk kɛ kui̱ dhɔaar. Aleluya. Ya rɔ̱ŋ ɛ kɔn. Rɔ̱ŋ ɛ kɔn. Do̱do̱ rɔ̱ŋ ɛ kɔn. Gɔaa ɛ kɔn. Duŋdu a cuk lɔcdan ɛn ɣöö te Kuoth kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kɔn liŋ rɛy palɛdan. Aleluya. Kɛ ɣöö mi la riɛkdan la kɔn Kuoth ɛ pal kä dhɔɔt kɔn ɛ ca kɔn bi liŋ. Riɛk in di̱i̱t nɔmɔ. Ɛ ɣöö mi dhɔɔt jɛ ca pal bi liŋ, exactly ca pal bi liŋ. But mi ŋi̱eeth jɛ ɣöö mɛ Kuoth i̱ dee pal bi liŋ kɛ ɣöö cɛ yi mɛk kä cɛ yi kuany kä ji̱ raan. Kä cɛ yi ka̱m ruc luny muɔ̱ɔ̱n ba pal liŋ. Aleluya. Ta̱a̱ nɛ ŋa̱th kɛ ɣöö ba pal a liŋ. Aleluya. Ya cuanɛ tekɛ diw. History min go̱o̱rɛ ɣöö bä lat ɛ walɛ. History Esther kɛ ɣöö jɛn wëë kɛɛl kɛ min lät kɔn. Ca nyɛl mindan nyimandan. Kä ci lɔcdɛ di̱t kɛ jɛ ɣöö jɛ ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdɛ ce̱t min cɛ la̱th lɔcdɛ. Aleluya. Ya ni thia̱a̱ŋ thiee lɔcdɛ mindan kɛ thaak ŋuan cua ker ka luny ni mɛ min cɔw ba. So lɔcdɛ latdä jɛ kɛ lɔcdɛ latdä jɛ rɔɔdɛ. Ni history Esther. Esther kɛnɛ wut mi cɔali Mordecai kɛ ji̱ Jews. But kuäär wec kɛnɛ Aman kɛ ji̱ Babylon. Ala ɣöö kä history te kɔn kɛ nɛ ŋuan ti cäŋ mi nɛy ti kɔn ku lo̱k thi̱n ce̱tkɛ nyier tin ca mɛn thi̱n kɛ wut in jiök ca mɛn thi̱n kɛ ji̱ Israel tin kɔ̱kiɛn. But ala history base kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kärɔɔdiɛn kɛ nɛy ti lat kɛ ruac ɛmɛ kɛ kui̱diɛn. Ŋäc kɔn ɛ ɣɔn ɛnɛ ca Israel ca kɛ däk gua̱thkiɛn da̱ŋ rɛw. Ca Israel in cɔalkɛ Samaria kiɛ city-diɛn Samaria ca kɛ naŋ kä Assyria. Ca Israel in cɔalkɛ i̱ Juda ca kɛ naŋ kä Babylon. Kɛ kɔr kä mëë cikɛ Kuoth ci kɛn a pa̱r wec. Ci Kuoth kɛ jakä pɛc kɛ lui̱ni da̱ŋ rɛw. Ca kɛ naŋ thi̱n inɔ. Rɛy wec ëë ca nɛy tin te kä Juda naŋ thi̱n. A jɛn gua̱a̱n te Daniel thi̱n. Luɔt ɔ ɛn wi̱ni mi kä Babylon. Kua yɛ cikɛ wä cieŋ thi̱n. Nyam mi cɔal i̱ tämɛ ɛ nyal ciɛ ciɛk. Min kua lar i̱ ca thiik lɛp kɛ kui̱dan kɔn gaat i̱ tiɛni. Kuäär ɛmɛ mɛ la kuäär wec ɛmɛ mɛ la kuäär Babylon ɛ. Ni kä ciök kɛl mi tok yɛ. Jɛn cɛ kuɛn kɛ nhiam kɛ ciɛk. Mɛ cɛ kuɛn kɛ ciek ɔ kä ŋuɔ̱tkiɛn. Ci raan kuäär ca tëë kɛɛl kɛ ciek ni ciaŋ. Ɛ ni mi ci pay tuɔ̱k bɛ na thul la lär kɛ ɣöö ciekdɛ cɔl kɛ ɣöö bɛ ben kutdɛ. Tiekɛ ŋa̱r mi cɛ rialikä ɣän kuäär kɛnɛ ciekdɛ. Ci ciekdɛ cɛ män cɔl jɛn cɛ wuni cɔl. Ca ŋa̱r ɛmɔ bä la̱t rɛy wec mëë ca ŋa̱r la̱t. Lotdɛ gua̱a̱n mi dɔ̱ kɔaŋ thi̱n. Cɛ ruac lat ɛn kuäär, cɛ ruac ti latdɛ ti yɛ nyin liakä ti la kuäär rɔɔdɛ a liakä kɛ. Ci ciek cɛ ruac mi jiääk lat kɛ kui̱ ciɔɔdɛ la cɛ cɔwdɛ kuit. Ɣöö cɛ lat i̱ cɔwdɛ ɛ gua̱n kacä. Kuëë ruac mɔ la lat kɛ ɣöö ti. Ɛn gua̱a̱th mɔ ca ruac ɛmɔ. Ɛ nɛy diaal ti la nɛ kua̱r kiɛ bööth tin mäth kɛɛl kɛ kuäär. Kɛ ɣöö jɛn latdɛ jɛ bä lɔ̱ŋ ɛ ruac kiɛ lat kɛ lɔcdɛ. Ala kuäth ɛ cɔwdɛ. Mëë ca ruac ɛmɔ lat kɛ gua̱a̱th tɔt tin a nyuur kɛ duɔl. Ci kuäär lar ɣöö ciek ɛmɛ cɛ kueth kä kueth ɛ rɛydun diaal yɛn ji̱ Babilɔn. Ɛŋu mi guic yɛn ɛ kui̱ ciek ɛmɛ? Ɛŋu mi bä lät kä jɛ? Go̱o̱rɛ cärkun. Mɛni mëë ci naath ruac ci nɛy diaal ɛ mat ɣöö ba ciek ɛmɔ näk. Kuäär mi wa wä päl bi män diaal lat ɣöö bi kɛn cɔwkiɛn ɛ kueth rɛy duɔ̱ɔ̱li. Mɛni mëë cua ciek ɛmɔ cua näk. Mëë ya ciek ɛmɔ näk. Cu gua̱th cop kɛ ɣöö ba kuäär ba jɛ kuën ciek mi dɔ̱diɛn. Mëë ca jɛ rialikä ba ciek dɔ̱diɛn kuɛn. Cua nyier wec ti ŋuan ti gɔw cua kɛ thol lui̱i̱ni diaal dee kɔn lar kä region ni diaal. Kɛ ɣöö ɛ jɛn tha̱a̱diɛn ba nyier tiɛni ba kɛ thol. Cua kɛ naŋ gua̱a̱th mi la ta̱a̱ jakä ɣöö bi wä mi̱th thi̱n. Kɛ kɔr runi da̱ŋ rɛw kiɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Cua nyier tɔ naŋ thi̱n. Cua Ithɛr ben jek ɛ nyɛ Juudh mi gɔaa mi tekɛ maan. Tëë dhɔr gɔl lëndɛ. Ɛ nyam mi tɔ ɛ ri̱c nyiee tin dueerkɛ ɣöö dee naŋ kɛ ɣöö ba kɛ thiith kɛ ɣöö bi kuäär kulɛ ben liɛny kɛ ciɛŋ rɛydiɛn, ciɛŋ dɔ̱diɛn. Mëë ca Ithɛr kuanyɛ, ca Ithɛr naŋ kɛ nyier wec kɛɛl. Ka̱n ɛn ɛ li̱ny ɣöö ciɛ nyɛ wec. Cua yut naŋ bä kɛ ɣöö nyam mi gɔaa. Ɛn wi̱ni mi mëë ca Ithɛr naŋ, ci wä cieŋ gua̱a̱th ɛ ram kɛ kɛ thi̱n, mi̱eth kɛ mi̱th gɔw, na̱k kɛ ri̱ŋ mi ciaŋ, kä muɔ̱ɔ̱c kɛ kuan ti bi pa̱nykiɛn pua̱th kɛ kɛ, kä cak kɛ kɛ ɣöö bikɛ yiëër, kä kua̱r kɛn kɛ thiaŋ kɛn run waŋ kɛ ɣöö bikɛ kula nyier gɔw. Kɛ gua̱a̱th ëë ci gua̱a̱th ro̱ŋ cop kɛ ɣöö ba kuäär la lär kɛ ɣöö ci mi̱n kiɛ ruɔ̱n ëë ci kuäär lar cɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ba kuäär ku cɔl kɛ ɣöö bɛ ben liɛny kɛ ciɛk. Cua nyier diaal i̱ tɔ̱, kɛ ca thil wec kɛɛliw tɔ̱. Cua kɛ jiök ɣöö bi kuäär ben i̱ run. Kɛ yɛn diaal ram ɛ lät di̱i̱t ɛmɛn gɔaa. Kä ram ɛ cuk rɔɔdɛ kɛ cuk mi gɔaa kɛ ɣöö kɛn ca kɛ tuk ɛn kɛ ɣöö dee raan rɔ cuk i̱di. Ca mi̱i̱ni kɛ kɛ kuän kärɔa. Ŋi̱i̱c kɛ bä kuäär bikɛ bi̱i̱ ti gɔw bi kɛn kɛ la̱th. Kä dee raan ja̱l i̱di nhiam kua̱r. Ala ɛ ŋi̱i̱c mi di̱i̱t ciɛ ŋi̱i̱c mi tɔt. Ɛ jɛn kɛ run diɔ̱k lɛ naŋ jɛ mɔ. Mëë ci run naŋ diɔ̱k thuɔ̱k cua kuäär cɔl kɛ ɣöö bɛ ben liɛny kɛ ciɛk. Kɛ nyiee tin ca nööŋ rɛy wecdɛ. Mëë ci kuäär ben kɛ ɣöö bɛ ben liɛny kɛ ciɛk. Cu kuäär Baibol cu kuäär lɔcdɛ. Nikɛ bändɛ nikɛ nënɛ kɛ nyiet diaal cu waŋdɛ guic ni Ithɛr kä cu lɔcdɛ nhɔk ni Ithɛr kä cuɛ naath jiök i̱ jɛn nyam min bä kuɛn. Aleluya. Kɛ ɣöö ci kuäär la thil ram dee lɛ wä liŋ ni ɣöö ci nyɛ wecdan i̱ nyɛ Juudh. Cua Ithɛr ka̱n ɣä kɛɛl kä cua jakä ciɛ kua̱r. Kɔr kä mëë ci Ithɛr ciɛ kua̱r. Gua̱n lënɛ ni Aman a ram kɛl mi lät kumɛ. Lät ɛ kɛɛl kɛ la̱t wec. Jɛn bä cɛ kuäär kɔn kɛn kɛ cäŋ kɛl. Mëë ci jiökni kua̱r thia̱a̱c kä go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ kuäär näk. Cu Aman ɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ ruac mi lat kɛ kui̱ kua̱r. Ɛn the same kuäär mɔ. Luɔt ɣöö ciɛ Mɔrdokai. Ɛ Mɔrdokai, yes. Cu Mɔrdokai cuɛ jɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ i̱ tëë ruac mi ca lat ɛ kui̱ kua̱r. So cuɛ kuäär wä jiök, jiökni ku cikɛ thia̱a̱c, go̱o̱r kɛn ɣöö ba ji̱ näk. Mɛn mëë ci kuäär ruac ɛmɔ cuɛ ji̱ ɣöö thuɔ̱k cua gaat ti tëë go̱o̱r näk kua̱r cua kɛ cu näk. Cu kuäär jɛ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn Mɔrdokai. Cu kuäär ɛ ti̱i̱t kɛ ɣöö cɛ jɛ kɛn li̱th. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö ciɛ raan wecdiɛn cuɛ jɛ jakä na̱nɛ kɛ jɛ ɛmääth bä. Kenɛ thiëëk kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ram mëë thiëëk kɛn ɛ Aman ɛn ku la raan dhɔaariɛn. Duundɛ ɣöö jɛn cieŋ rɛy kal kua̱r bä ce̱tkɛ Aman. Kɛ ɣöö ca läth kɛ nhɔk. Kɛ ɣöö nɔ mëë ci wut mi cɔal Aman ci kuäär ɛ kam nhial kɛ ɣöö ba kuäär kä ciök diɔ̱k in ci kulɛ ben kuɛn. Jɛn cuɛ jɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi nɛy diaal bikɛ rɔ guŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca jɛ jakä kuäär ɛ rɛwdɛ min guur kuäär in di̱i̱t. Cuɛ jɛ go̱o̱r nɛy diaal rɔ guŋ kɛ jɛ. Kä ba lo̱m jɛ. Kiɛ ba jɛ ɣɔ̱n ɣöö ba jɛ pal. Duundɛ ɣöö cu Mɔrdokai cuɛ lar i̱ ciën raan bä pal. Kä ciɛ rɔ bi go̱ŋ kɛ jɛ. Gua̱a̱th ëë la nɛy diaal a pal kɛ ɣöö pal kɛ jɛ, kiɛ guŋ na rɔ kɛ jɛ kä ka̱m kɛ jɛ luth, jɛn cɛ luth ɛ thop. Nɛn mëë cu na jiɛn ti ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö cɛ luth thop kuäär, ca wä la̱r kuäär. Ɛ ɣöö ɛn Mɔdɛkai ɛmɛ cäŋ ni mɛ la̱t kɛ rɛy wecɛ, mɛ guŋ na rɔ kɛ ji̱ mɛ lo̱k kɛ jɛ. Kä thil luth mi käm ji̱. Mëë ci kuäär ni Aman liŋ ɛn ku la kuäär rɛwdɛ ɣöö ci ruac ɛmɔ tuɔɔk. Cuɛ jɛ go̱r ɣöö bɛ wut mi Mɔdɛkai kɛnɛ ji̱ Juudh diaal ɛ ci ma Mɔdɛkai kärɔa, cuɛ jɛ go̱r ɣöö bɛ kɛ näk. Mɛn mëë cuɛ jiɛɛn kɛ ɣöö bɛ ruac ɛmɔ la̱t kuäär. In di̱i̱t mɛn mëë ci kuäär in di̱i̱t kɛ ɣöö cɛ lar bä yio̱w ti ŋuan yuɔr piny kɛ kui̱ näk diɛn. Mɛn mëë ci kuäär di̱i̱t nhɔk ɛn ɣöö ba ji̱ Juudh ba kɛ näk tin la ciɛn töötdɛ, tin la ciɛ mani Ɛstɛr. Cu thok rɔ nyɔk ɛ jiɛɛn cuɛ ben kä Mɔdɛkai ɣöö ca lat ɣöö ba yɛ näk yɛn ji̱ Juudh diaal. Ɛ thilɛ ram kɛl mi bi kään a tok kä cäŋ 13 kä pay in wä rɛw. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ ba yɛn diaal näk kɛ ɣöö ca gaani yɔr, ci gaani wä pɛn kä cäŋ ɛmɔ ca yuk ga̱r piny ɣöö jɛn cäŋ ɛ ba näkɛ. Cua warɛgakni jiäk kä wi̱i̱ diaal tin te piny kuäärä Aman ɛn ɣöö ba lat ɣöö mi tëëkɛ raan Juudh mi te rɛy wec ɛmɔ ba jɛ yi̱k näk kɛ cäŋ ɛmɔ cɛ päk. A gat, ɛ ciek, ɛ wut, bakɛ näk ɛ diaal. Ɛ thil ŋuɛ̈t mi palkɛ kä thil ɛ duaŋ mi palkɛ. Mëë ca ruac ɛmɔ lat kä ci Mɔdɛkai cɛ riŋ. Cu lɔcdɛ jiath ɛn Mɔdɛkai kɛ ɣöö ca lat ni ɣöö ba ji̱ Juudh diaal bakɛ näk. Cuɛ jiɛn cuɛ wä rɛy wec in di̱i̱t kä Cucɛn in ŋuan nɛɛkiɛn. Cuɛ wä la̱r kɛ ɣöö ca ruac lat ɣöö ba kɔn näk, go̱o̱r ɣöö banɛ pal kɛ thɛl ni̱ni. Go̱o̱r ɣöö banɛ pal kɛ thɛl ni̱ni. Mëë ca jɛ mi lat, cu nɛy diaal wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca kɛ lat ɛmɛni cäŋ ba näk naath. Cu lɔc nɛy ni diaal jiath kä cukɛ mi̱th thɛl. Kɛ mëë cikɛ thuɔ̱k kɛ thil mi̱thnikiɛn, cuɛ jiɛɛn, cuɛ ben kä nyɛ däman ni Ɛstɛr. Kɛ ɣöö bɛ jɛ bä la̱r min tuɔɔk. Mëë bëëkɛ kɛ ɣöö wä nak kɛ rɛy kal thɛr bumɛ kɛ ɣöö ciek kua̱r, ci raan ji̱n wä thi̱n cäŋ jɛn ji̱n man bä kiɛ gua̱n. Kɛ ɣöö ɛn Mɔdɛkai jɛn cieŋ la gua̱n Ɛstɛr kɛ ɣöö nyɛ däman mi rɛɛt mi rol ci lɔr rɔm jɛ. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö thil ŋuɔ̱t mi nyoth jɛ dee wä rɛy kal kɛ ŋua̱a̱ ëë bäkɛ jɛ. Cuɛ kulɛ cäm ni ca̱p kɛ ɣöö cuɛ bieyni kɛ diaal ruec, cuɛ rɔɔdɛ moc bieyni cuali kä cuɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy ŋɛth bä kä jɛn ɛ kuäär. Ŋa̱ckɛ jɛ rɛy wec ɛ ɣöö kuäär kɛ ɣöö cieŋ rɛy kal kua̱r in di̱i̱t. Mëë ci lath kiɛɛri tin ji̱n kɛ thok kal Ɛstɛr ɛ nɛn ɛn ɣöö i̱ ci gua̱n len Ɛstɛr cɛ ben tɔ̱ɔ̱c rɛy cupä. Cu kɛn wä la̱r Ɛstɛr ɣöö gul len ja̱ raar kä cɛ cieŋ ala ram mi cieŋ ɛ ben i̱ jiäk. Diw nɛ tëë mi ci kac wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö jɛn ka̱n min tuɔɔk kä jɛ ka̱n ɛ ŋa̱c. Mëë ca wä la̱rɛ cuɛ nɔɔdɛ kɛ bieyni kɛ kui̱c ɛmɛ tuɔɔk. Ɛn ɣöö i̱ Mɔdɛkai i̱ woc ɛ bieyni kɛ ŋu kui̱c jɛ. Cɛ car ɣöö kui̱c jɛ mi ci kac wi̱i̱ gua̱n lendɛ. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ca wä la̱rɛ. Mëë ca bieyni nööŋ. Ken Mɔdɛkai ken ɛ bieyni la̱t. Mëë cɛ bieyni bɛ lo̱k cɛ ci na loc jɛ ɣöö ca ni wä lo̱k. Ci Ɛstɛr wi̱cdɛ ca̱a̱r. Cɛ na jiök wi̱i̱ a thiecɛ jɛ kɛ min tuɔɔk min la riɛkdɛ mɔ jak rɔ kɛ ɣöö bɛ cieŋ kɛ bieyni cual nɔm. Mëë ci na luny jɔk ca Mɔdɛkai ben thiec. Ɛ ɣöö ŋu ci tuɔɔk i̱ ji̱ mɔ Ɛstɛr ilä ni ɛmɛ la riɛk. Mɔ cieŋ ji̱ ba ŋɔ kɛ ni cual ɛ. Cɛ lar ni kuäär ni Aman cɛ ruac lath ɛn ɣöö bɛ ji̱ Juudh diaal bɛ kɛ näk ɛ thil ruec. Kä ca warɛgak ɛmɔ tha̱a̱ny ɛ kuäär in di̱i̱t in ku la cɔwdu cɛ nhɔk ɣöö ba na näk. Ɛ kɛ cäŋ 13 ɛ bëë kä pay in wä rɛwdiɛn ba nɛy diaal kä Juudh wi̱i̱ni tin te piny rɔ kua̱r ni Aman ba kɛ näk kɛ jɛ. Ɛ thil ruec ba kɛ tok ni gaatkiɛn wäni kɛ nɛy di̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci riɛk ɛmɔ tuɔɔk kä jɛ riɛk ɣärkɛ nɛy kä wi̱i̱ kä caŋ ɛ bieyni cual. Kua̱c ɛn la̱r i̱ ɣöö nɛ ji̱n bi wä kä ɣöö bi ruac kɛ cɔwdu. Kɛ ɣöö bi la̱r ɛ ɣöö ci kuäär ɛmɔ jɛ bɛ nɔ bɛ ji̱ Juudh diaal bɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö ji̱n ciek kua̱r bi wä. Kä nyakä jɛ kɛ lääri mi wëë tekɛ duɔ̱ɔ̱p bi wi̱i̱ wä lo̱k ci bi wä. Mi bi ji̱ jɛ thil riɛk mi bi jek riɛk ɛmɔ jek ji̱ rɛwdɛ Kuoth tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ kɛn ji̱ Juudh mi kɛn ɛ ci mac ji̱n. So mëë ca ruac mɔ lat ci Ɛstɛr ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä gɔaa dee wä duŋdɛ ɣöö min nhiam min bi la̱rɛ ɛn Mɔdɛkai bi la̱rɛ ɣöö ŋi̱ci jɛ ɣöö ŋuɔ̱t wi̱c ɛn gua̱a̱mɛ ɣöö mi ken kuäär ciɛkdɛ cɔl bumɛ ɣöö dir wä kutdɛ. Ciɛ ciekdɛ kärɔa mi kenɛ na cɔl i̱ bikɛ ben kutdɛ. Bumɛ ɣöö deri wä bi cop kut. Kɛ ɣöö wädu mɔ wi̱i̱ kɛ mɔ. Mi ciɛ lar i̱ wi̱i̱ kut kua̱r mi ken kuäär kɛɛt yiëëthdɛ mi läŋ kam nhial kɛ kui̱du ba ji̱ yi̱k näk ɛ nɛy ti lath kɛ ti yiëŋ ɛ ŋuɔ̱t. Kä ŋot pay kɛ nan pay in dee wä kɛ ɣä kutdɛ. Kä ca ni̱n tin dee näk naath tekɛn kam ɛmɔ ɛ ŋot ken pay ni thuɔ̱k. Ci Mɔdɛkai ben loc in. Biɛ car ɛ gɔaa ka wä lɔcdu gɔaa ɣöö ɛ riɛk kä ji̱ Juudh diaal. Bɛ ji̱ jek kä Kuoth bɛ ni kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn. Bɛ ni mëë ci Ithɛr wi̱cdɛ car. Cɛ nɛy tin ruac kamdiɛn tin la thok ɛ nööŋ ci thok nööŋ jɛ. Cɛ kɛ jiök gɔaa wi̱i̱ a jiök ɛ jɛ ɣöö nɛ min bia la̱t jɛ nɛ. Kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k a thil ram mi mäth kɛ pi̱w kä a thil ram mi mi̱th kɛ kuän kɛ wäär kɛnɛ däär. Kä nɛy diaal ti la ji̱ Ithɛrɛl. Palɛ kɛ kui̱dä. Kɛ ɣöö mi nhɔk Kuothɛ derɛ lep duɔ̱ɔ̱p mi bi cop bɛ kut kua̱r kɛ ɣöö dee kuäär lɔcdɛ kɔ̱c kɛ ɣöö cɛ wä. Dee kuäär kɛɛdɛ kam nhial. Kä mi kenɛ kɛɛdɛ kam nhial kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ diɔ̱k bä yi̱ wä mi wä li̱w kä bä wä li̱w. Kɛn bä pal kɛɛl kɔn nyɛ läätdä diaal i̱ ti bakɛ pal ni̱n diɔ̱k tɔ̱ ti ci nɛy mi̱th kä ci nɛy math. Kɛ mäni mëë ca ruac bä la̱t Mɔdɛkai cu lɔcdu ka cuɛ jiɛɛn. Mëë cop rɛy wec in di̱i̱t kä Cucɛn cuɛ nɛy diaal jiök ɛ banɛ wi̱i̱ pal. Cɛ di min ca la̱tdɛ nyɛ däman. So mäni mëë cikɛ pal mi wi̱i̱ kɛ wä nhiam kä gua̱a̱k ken kɔn ɛ cop. Kɛ wä ri̱th dhɔl pal ɛ diɛn ɛ lɛ ŋu. Kɛ wä ca dee thuk ni jɛ bi kuën in bat bee cop kɛ history kɛ latdɛ. Mëë ci pal, ɛ cikɛ pal, mëë ci ni̱n da̱ŋ diɔ̱k thuɔ̱k, cu Ithɛr rɔɔdɛ jiɛc kɛ ɣöö bɛ wä kut cɔaadɛ. Banɛ kulɛ ŋa̱c i̱ pal kɔn walɛ kɛ tɛth ni i̱ tiɛ kɛ luɔt mi ni̱n. Kä jɛn ɛ buɔ̱m bi leny bum diaal tin car kɔn kɛ dee kɔn riɛk pi̱w kɛ kɛ. Thil mëë cikɛ thuɔ̱k kɛ pal kɛ ni̱n diɔ̱k cu Ithɛr rɔɔdɛ jiɛc cuɛ bieyni kɛ tin gɔw la̱th. Kä cuɛ tɛth piny kɛ ɣöö bɛ wä kut kua̱r mi ken mä tuɔ̱k. Mëë jɛ cop nikɛ nɛn kua̱r kɛ jɛ thok kal dikɛ kuäär jɛ nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärdɛ kä jɛ nhiamdɛ luɔc thok kalɛ. A wa cu kuäär lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ min ca lar ɛ Baibol. Cu kuäär tekɛ nhök mi di̱i̱t kä cu lɔcdɛ tɛɛth kä cuɛ cam nhial kɛ pɛ̈th kä lar ɛ jɛ wi̱c ci kua̱r ɛ ben go̱o̱r kɛ run waŋ. Aleluya. Kä jakɛ ciɛ kua̱r kä bëë. La wä ci nhök mi di̱i̱t cɛ rɔɔdɛ jiɛc rɛy kua̱r kɛ kui̱ ciekdɛ. Mɛni mëë ci Ithɛr ben rɛc. Mëë ci Ithɛr ben, ci Ithɛr jiök ɣöö ɛn duëël ɣöö bä jiɛ cɔal gua̱a̱th kɛl yɛn ɛ kuäär ni Aman. Kɛ ɣöö bia mi̱eth bia wä cam dhɔrä mi cä rialikä. Mɛni mëë ci kuäär jiök gɔaa a ciɛ kua̱l ɛn min gɔaa kɛ jɛ. A ŋot kɛn ruac ni kuɛn ji̱ mi bumbum mi ci kuäär ɛ lar mi nyuɔth ɣöö pal ciɛ kɛ luɔt mi di̱i̱t. Ci kuäär wee mëë cɛ nyuur kɛ ɣöö bɛ ruac ci kuäär ɛ jiök ciɛ kua̱r ruac ni a cäŋ ni tha̱a̱ŋ kuäär ɛ dä ɛn bä jɛ kap ji̱. Aleluya. Aleluya. Cɛ jiök ɛn ni mɔ bi thiec ɔ bi kuäär ɛ ka̱m ji̱ a cäŋ tha̱a̱ŋ kuäär ɛ go̱o̱r mɔ bä jɛ ka̱m ji̱. Aŋa lät nɔmɔ a pal. Mɛn mëë ci ciek cu wä thiec ni ɣöö nɛnɛ go̱o̱r ɣöö bi wä mi̱th kɛ kuän dhɔrä. Mi cä rialikä kɛɛl yɛn ɛ Aman. Mɛn mëë ci kuäär jiök cä nhɔk. Mëë cɛ loc jɔk cɛ kuän wä rialikä. Cɛ cɔw cɔl kɛɛl kɛnɛ Aman. Gua̱th ëë kukɛ ben mi̱th thi̱n kä mäth kɛn kɛ kɔaŋ kä muɔ̱k naath. Cu ciek mëë go̱o̱rɛ ku la̱t. Kɛ cɛ ŋa̱c ci cɔwdɛ lɔcdɛ ku tɛɛth. Kä ku kuäär rɔɔdɛ liak. Kä laarɛ jɛ ŋa mi dee pa̱a̱r kɛ ciek kua̱r. Kä ŋa mi dee pa̱a̱r kɛ wi̱c ëëdɛ mi rui̱c kɛ wi̱c ɛmɛ. Ɛ ci ciek ɛ jiök go̱o̱r ɣöö dee ruac ci ji̱. Ɛ te Aman jiök kädɛ. Ciɛ ɣöö wäkɛ ruac duëël gua̱a̱th dɔ̱ŋ. Cɛ kuäär jiök inɛ. Ɛn tiɛɛk mi go̱o̱rä bä la̱r ci kuäär jɔk jiök ruac ni ɛ cäŋ go̱o̱r ni tha̱a̱ŋ kuäärä dä. Bä yɛ ka̱m ji̱. Cɛ jiök kɔn cakɛ tekɛ riɛk kɔn ji̱ Juudh. Ci nɛy tekɛ riɛk kɛ cäŋ 30 kä pay 12 ji̱ Juudh diaal ca ruac lat ɛ wi̱c ɛmɛ bakɛ näk. Ci kuäär ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kä ŋa̱l la ruac ɛ ca jiɛc ben Aman te gek ɛ dhum. Aleluya. Aleluya. A Baibol Aman cu kup pɛn te dee kɛ duɔl. Kɛ ɣöö ci kuäär ɛ jiɛc ci kuäär ŋɛɛny. Kä jɛn ciɛ kua̱r ca promise ɛ ɣöö mɛ bi lar ɔ bä lät kä ji̱. Ala man cu Kuoth in maath ɛ kɔaŋ cuɛ pɛn tetdɛ. Kä cuɛ cok mi lath ɛ jɛ. Ci kuäär lar i̱ jɛn a man ɛmɛ. Cɛ ruac lath i̱ ba ji̱ Ji̱u diaal i̱ ba kɛ näk. Rɛy wec ɛmɛ. Ci kuäär i̱ jiök gɔaa. Ɛ cɛ buɔth mi ba ji̱ Ji̱u ŋak thi̱n cɛ ŋak kɛ jɔ̱tkiɛn ti ŋuan bäriɛn nhial. Ti ba ji̱ Ji̱u näk thi̱n rɛy wec kɛ ɣöö ba kulɛ guic kɛ ɣöö näk buɔ̱rä. Ala näk jiath ɛ näk buɔ̱rä ba ji̱ ŋak nhial. Ala ɣöö ji̱ ram mi thil luɔt mi dee kɛ thok Nuɛɛr mi la kɔn rɔ̱dan ɛ kuëth ɛ dee kɔn la mi la ŋak ɛ jiök cɛ. Ɛ ram mi thil luɔt mi jiök rɛy wec ɛmɔ ba ŋak nhial bɛ kulɛ li̱w bɛ ŋuɔ̱k kä cam di̱i̱tdɛ. Bi nɛy diaal kulɛ ben ɛ bi jiɛ ŋa̱n ɛ cok ɛ kɛ ji̱ Ji̱u tëë ca nɛn mi ni tëë. Cɛ gua̱th ŋäthä mi bäär cɛ lɛr wä cu cɛn kɛ dee ji̱ Juudh ŋa̱th piny. Ci ciek kɛ ŋa̱c cɛn diaal cuɛ la̱t cɔwdɛ. Ci cɔwdɛ ruac lat ɣöö mi jɛn in ca la̱t ɛn Aman. Ɛn Aman ɣöö mɛmɛ ti ruac cɔwdanɛ ba wä ŋa̱th ɛn gua̱a̱ny cɛ rial ɣöö kui̱ ji̱ Juudh. Aleluya. Aleluya. Aman ba wä ŋa̱th gua̱a̱ny ŋäthä mi cɛ rial kä kɛ kui̱dun yɛn ji̱ Juudh. Thilɛ wee a. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee Aman ɛ luäŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kuäär cɛ rɔ pär mi bi ɛn ɛmɔ bi thiecä. Bɛ jɛ lät kɛ jɛ. Wee nhɔk Aman. Ɛ cäŋ go̱o̱rɛ jɛ tiɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn Aman pär mi bi cɛ la̱th ca däk. Kɛ ɣöö jɛn pär mi bi ɛn ɣän kuäär ɛ wal. Mi ci raan jiö ɛn ɛmɔ go̱o̱r wee lät kɛ ji̱ cäŋ tha̱a̱ŋ kuäärdä mɔ bɛ thiecä ciɛ penɛ. A jɛn ɛ lat, a jɛn ɛ ŋuɔt ti wi̱c tɔ̱. Ɛ Herod. Kɛ ɣöö mëë ci Herodias cɛ duth ɛ gɔaa, la nya Herodias mëë cɛ duth ɛ gɔaa. Nyɛ däman. Kä ciek go̱o̱rɛ ɣöö bɛ wä duëël kɛ Herod. Ci cɔwdɛ li̱w. So Jɔ̱ɔ̱n lo̱kɛ ɣöö wä ciek duëël kɛ Herod. Lätdɛ Herod ruac ɣöö ci ciek dee muɔɔr dee lɛ tha̱a̱ŋ. Ci ciek ŋa̱c ɣöö kɛ ruac ɛmɔ ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱dɛ. Ɛ jɛn tɛr ëë näk ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Cuɛ cak kulɛ la̱t kɛ ɣöö bi kuäär maath ɛ kɔaŋ kä bi nyaatdɛ duööny ɛ gua̱a̱th nhiam kua̱r. Nyɛ mëë ca dieth ram ëë ci li̱w ɛn kula däman Herod. Cuɛ mëë cɛ rɔ pär wi̱cdɛ ɣöö ɛn ɛmɔ bi thiec ɣöö bä yɛ ka̱m di̱. Ɛ jɛn ɛ ŋuɔk wi̱cdɛ. Thilɛ way out. Kɛ ɣöö cɛ rɔ pär mi bi cieŋ ɛ tha̱a̱ŋ kuäärädä bä jɛ ka̱m ji̱. Mëë ci nhial wä kä man kɛ ɣöö i̱ man ɛ jiök mi wee mi wä lɔcdɛ wä tɛth bi ji̱. Ɛ bɛ ji̱ jiök i̱ lar mɔ go̱o̱r mɔ. Ber kä bä lar in bä wä go̱o̱r. Aleluya. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö näk ram ɛ lo̱k ɣöö bɛ wä duëël kɛ Herod. So mëë ci nyaatdɛ ben nyaatdɛ jiök ci gua̱l Herod pär mi. Jɛn ɛn mɔ bä thiec ɔ bɛ ka̱mä cieŋ ɛ tha̱a̱ŋ kuäärädä. Cɛ jiök ku jiök ni go̱o̱r ni wi̱c ja̱ŋ kärɔa thil wi̱c ni go̱o̱r. Aleluya. Mɛni mëë ci nhial ben jɛl kɛ thak. Cɛ jiök i̱ maar lar kɛ go̱o̱r ni wi̱c ja̱ŋ. Biɛ ŋuɔk biɛ la bä thak mɛ bɛ naŋ. Kɛ go̱o̱r bɛ jɔɔc ɛ gɔaa wee ci Jɔ̱ɔ̱n li̱w kɛ ɣöö mi wa ba̱r in bɛ diw ba päl. Ba ŋut ɛ ba nööŋ ɛ bɛ thɔ̱ŋ duëël. Aleluya. Ɛ pär mi. A jɛn the same pär mi dee näk Aman. Kɛ ɣöö thilɛ way out kuäär pär mi dee an mɔ bi thiec ɔ bä jɛ lät kä ji̱. Kɛ ɣöö thilɛ pär mi dee nɔ mëë ca lar i̱ jɛn Aman mɛ go̱o̱r näk damɔ. Thilɛ way out. Kɛ jaŋ na thok ba Aman ba ŋa̱p ŋäth mëë cɛ rial kä kɛ thiec ji̱ Juudh. Cɔ mɛn mëë ci ji̱ Juudh cukɛ cu kɛn kä lia̱a̱ ca rial kä Aman bɛ kɛ näk cu li̱w ni Aman. Cu cäŋ ɛmɔ ëë ca promise cua däk ɛ leŋu. Däk ɛ ŋu cäŋ 13. Däk ɛ pal kɛ kɛŋ mi̱i̱m. Cɛ däk 13. Kä ruac yɛ ci Aman ɛ guɔ̱k ɛ bum kä cɛ däk ɛ wi̱i̱ kɛ diaal. Däk ɛ pal kä ji̱ Juudh. Thilɛ kɛ mac mi kɛnɛ duɔ̱ɔ̱c Aman. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ rɔ luäk kɛ jɛ kä Aman. But kɛ ɣöö cikɛ rɔ lɔ̱ny Kuoth in tëk in la naath ɛ luäk rɛy ri̱ŋkiɛn. Cuɛ kɛ luäk kä cuɛ kɛ jakä lɔ̱rkɛ mi ji̱n wi̱i̱ kä ciökä 8 ca bul mi di̱t rɔ puɔ̱t ɛ ji̱ Juudh. Kɛ kɔn li̱eth Aman cu Mɔdɛkai cuɛ thok jäk rɛy wec kɛɛliw. Kä lär jɛ ji̱ diaal ɣöö bikɛ cieŋ ɛmɔ tim ala cieŋ bäl ɣä kɛ. Aleluya. Kɛ ɣöö cieŋ mi ci Kuoth Nhial kɛ kɛn kɛ jɛ rɛy rikä mi bec bec. Ɛ cieŋ mi ci Kuoth Nhial kɛ kɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ ŋa̱t yɛ. Mi kuɛ ben kä kɔn ɛ walɛ. Kɛ ruac in wiee kɛ kɔn, wiee kɔn nhiam Kuɔth Nhial kɛ kui̱ rikä mi ci tuɔɔk already. Ba riɛk ɛmɛ kɛn ɛ tuɔɔk. Ca kulɛ design bɛ tuɔɔk, derɛ kulɛ tuɔɔk, cua kulɛ däk ŋot kɛn ɛ tuɔɔk. Ɛn walɛ wiee kɔn kɛ kui̱ rikä mi ci tuɔɔk ku kɔn lɛ go̱o̱r banɛ thuk i̱di. Ɛn i̱ jɛn luɔt palä dan. Ca wee cuɔ̱ŋdan ɛ bum rɛy ŋäthä. Wa jɛn gua̱a̱th go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ ruac thi̱n. Ala Mɔrdɛkai kɛnɛ nyɛ däman Ɛthɛr. Ɛn ɣöö bi ji̱ Juudh diaal kään. Ala diɛn tëë tetdädiɛn kɛ ŋa̱a̱rä. Kɛ kɛn i̱ te kɛ jɛ ɛn ɣöö bi ji̱ Juudh diaal bikɛ kään. Diw yɛn ɛ cäŋ ëëdan duŋ mi ci duŋni ɛn ɛ wiee Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ci nɛy bi nööŋ kɛ ɣöö ba nɛy bä näk. A ci Babilɔn ca gɔaa bi riɛk kum ci jiääk ci kum mi la naan dɔɔr kɛ ɣöö bi wä li̱w. Diw yɛn ɛ dee Kuoth kɛ luäk. Ci Kuoth kɛ dee luäk. Kɛn bä mëëdan mi cikɛ cu wiee ɛ ba kul lɛl di warɛgak mi ca tha̱a̱nyɛ kuäär in di̱i̱t kä ca tha̱a̱nyɛ Aman kä cɛ wä rɛy wi̱i̱ni kua̱r diaal ɣöö nɛnɛ ba kɔn näk. Ɛ lo̱ŋ banɛ lɛl kuanɛ li̱m mi cäŋ bä cikɛ cu tɔɔc. Diw yɛn ɛ dee kɛn. Aleluya. But cukɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum. Ɛ kɛn banɛ yi̱k pal bi Kuoth la no̱o̱ŋ cap bi bɛ kɛn a bɛ no̱o̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ kuk Mɔrdɛkai nyɛ däman ɛ jiök i̱di mi ji̱n i̱ ci bi wä kut cɔaadi. Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ kɛn i̱ ji̱ Juudh bɛ jɛ nööŋ. Kɛ ɣöö ŋäth Mɔrdɛkai ɛ gɔaa ɣöö mi wa Kuoth wä thiec bi Kuoth cap la̱t. Ala Mɔrdɛkai cɛ wä lɔcdɛ ɣöö nyɛ däman ɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi ji̱ Juudh kɛn. Mëë ci nyɛ däman kulɛ wä lo̱k ɛ jɛ cɛ jiök mi ciɛ lo̱k ɣöö kulɛ duɔ̱ɔ̱p Kuoth bɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn bɛ rialikä mi bɛ kɛn ŋa̱a̱ni mi bɛ kɛn ji̱ Juudh. Ɛn walɛ ci riɛk tuɔɔk already kä South Sudan. Ci gaat manikɔn kɛnɛ manikɔn kɛ gua̱nikɔn kɛ gaatkɔn ci yiëëkiɛn jiɛn rɛy dhɔaran. Kɛ riɛk mi ca lat rɛy wec kɛl ɛ ji̱ wec kɛl. Ɛ ɣöö ɛn walɛ mi but kɔn palä kiɛ bä kɔn luaak Kuɔth banɛ ben pal. Ɛ ɣöö go̱o̱rɛ lɔc mi bum mi ce̱tkɛ lɔc Mɔrdɛkai kɛnɛ nyɛ däman ni ŋa ni Ɛthɛr. Ci kɔn bi pal kɛ lo̱c ji̱ nyuan ti cɛ kɔn ɛ min go̱o̱r kɔn ɛ ci kɔn ɛ bi jek. No. Mɔrdɛkai kɛnɛ Ɛthɛr ciɛ ɣöö kɛ ji̱ cuŋni ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱k ŋukä kɛ ji̱ ŋäkä. Ala ŋa̱th ɛ riet mi la raan ɛ rɛy tëëkädɛ ɣöö mɛ ci thiec kä Kuothɛ ŋa̱thɛ jɛ bɛ ka̱mä. Ɛ kiɛ ni nɛn ciɛ mi ci nɛn, mi ci nɛn ɛ Baibol i̱ ciɛ ŋa̱th kɛ ɣöö ciɛ bi thuk nɛn ɛ puɔ̱ɔ̱n. But min kiɛ ni nɛn kucɛ lɛ liep kɛ ŋa̱th ɛ ɣöö bɛ yi̱k tuɔɔk. Ɛ jɛn i̱ cɔal kɛ ŋa̱th. Ala Mɔrdɛkai kɛnɛ Ɛthɛr ŋäth kɛnɛ mi wä kɛ wä nhiam Kuɔth kɛ pal kɛ thɛl mi̱ni bi nyɛ däman di wä rɛy kal kua̱r. Aleluya. Kä mi wee cop rɛy kal kua̱r bi kuäär duɔ̱ɔ̱p mi bɛ luäk nɛy ti bɛ jɛ yi̱ ŋun. Aleluya. A ŋa̱th. Kɛ ɣöö pal kɛn kɛ ŋa̱th. Cu pal in cuɛ riɛk ëë di̱t ëë ci diɛn thac. Ɛ ca dee ŋa̱c ɣöö bi nak kään. Cuɛ rɔɔdɛ lɛp. Kä cu lua̱ŋ ben kä Kuoth Nhial. Kä cu mal kɛnɛ tɛth lɔaac mi thil. Kä cukɛ jiath lɔaacdiɛn cu kɛn ɛ woc. Aleluya. Ɣöö te kɛn kɛ ŋa̱th kɛ mi lät kɛn. Ɛn walɛ riɛk in ci tuɔɔk dhɔran. Yic ɛ wi̱c nɛɛni ti ŋuan. Kä jakɛ nɛy ti ŋuan ni jiäk cärkiɛn. One day kɛ wäär, jɛn ɛ pay tuɔɔk ni̱n kɛ rɛw, kɛ ni̱n rɛwdɛ kɛ wäär, ca wä ker kɛ wäär. Ɛn mëë cä ker, cä Kuoth question inɔ. Cä Kuoth jiök ji̱n Kuoth, kɔn Nuääri, kɔn Nuääri. Ŋu lo̱w kä nɛy? Ŋu lo̱w kä nɛy? Ala mëë nööŋä question ɛmɔ, cä duŋ Gambɛl mat kɛnɛ duŋ South Sudan. Ku kɛn 1997 ta̱a̱ kä Gambɛl. Dik diaal dee tuɔɔk rɛy Gambɛl ŋa̱cä kɛ. Mëë ca Nuääri wä näk kɛ ko̱r 97. Ko̱r ɛmɔ ca yiɛn thi̱n ta̱a̱ ni̱n ŋuan ni kɛ ji̱. Mɛ nak mɛn ci kuth da̱ŋ rɛw. Mɛn tɔ wä kap bɛ tɛn kɔn gat i̱ cual i̱ Cuɔl i̱ lal i̱ mɛ la te dhɔr ka̱n weri mɛ cual i̱ Cuɔl ŋa. Cuɔl la te kɛl in ka̱n weri. Cuɔl lam. Tɔ ca nɛ yiɛn kɛl kɔn yɛ la wun da̱ŋ weri rɛw. Tëëkɛ ba̱r bä ca yieth ɛ jɛn ɛ la̱t ka gɛr pac ca yieth ji̱ dɛn ɛ cua mut bäŋ gua̱th ɛ Peter Nyɔc Dɛŋ rɛy kal ma kan i̱ cua mut bäŋ käp. Kɔn bä lɛl ni ɔ käm ni piny wec dhɔr ɛ David ɛ thok ɛ naan jɛn ɛ ŋot ɛ dɔr. Ci nɛy wec ci ciek i̱ cɛ wak inɛ nɛ i̱ ca Nuääri näk ɛ bɛr cu nɛy la cië ɔ nɛy ko̱r. Cua ku ŋɔc ɛlɔ̱ŋ la cä na leny kɛ wuɔ̱ɔ̱r mɛn i̱ ya dik lɔ ben kɛ jɔk dak kɛ ku thap a cië ɔ yuk käm. Ca ni naŋ la wun da̱ŋ wäär rɛw kä ka̱n wee ti thi̱n. Ma ci nɛy wä ɛn ba̱r i̱ ca yieth dɛl kɛ nɛy kɛɛl ca naŋ nɛy kɛɛl. Cua nɛy wä jiök ɣöö bia ram min ci ba̱r ɛmɛ yieth bia jɛ la̱r jiɛn ɛ ŋot buny kɛn bɛl ɛ kɛn ɛmɛ. Ɛn cua kulɛ ruac ɣöö nɛnɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nɛy ram mi ci raan yieth duɔ̱ɔ̱p mi kui̱c nɛy thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nɛy la̱r ɛ kui̱c nɛy. Ɛ ram mi ca yieth thiec jɛ bɛ lar. Ci raan ɛ lar i̱ dee ji̱ ci kɛn kɛ gua̱a̱th nak ɛ thi̱n. Lot ɣöö ci kɛn mi thi̱n. Mɛn mëë ci nɛy wä gaak kɔn ɛ kuäär la kuäär Yadik. Cä jiök mɔ ji̱ liɔk kɛ kɛn na kɛn Yadik ni ku. Mi tëë ram ci raan wä näk kui̱ jap jap bi thɔŋ mi. Diɛ ji̱ ben thiec ɛn gua̱a̱mɛ biɛ lar ɛ ŋak gua̱a̱mɛ ken rɔ lar ɛ jɛ. Cɛ wee cä jiök tëë mi di mɛrɛ cɛ jiök thɛl duɔ̱m den ɛ ruac mɔ den ɛ nhɔk ɛ. Ɛ gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö ci nɛy cu ruac kɔn ɛ cuɔl mëë ci nɛy wä kä Thabia cua gat da̱ŋ wäl wä luny cua nɛy ja̱ wä nɛy kä thi̱ji̱n. Mɛn mëë ci nɛy lɔ tekä thi̱ji̱n kɛ cäŋ Kuɔth. Cu nɛy tëë ca näk ni kɛ Friday cu nɛy kɛ wä kap rut. Ɛ cikɛ ŋuɔth ɛn mëë cä ben la ɣöö ci nɛy diööŋ kɛn nööŋ man di̱t in jua̱a̱ŋ kapɛ nɛy kɔn ɛ cuɔl. Man di̱t in ku la ciɛ gatdɛ ku raan in ciɛ gatdɛ kapɛ ci man ni tin la ji̱ dee. Kɔn kam nɛy ram kɛl go̱o̱k kɔn ma buuni. Wä nɛy kɛ nööŋni kä distance mi tekɛ 2 hour. Kui̱ jap jap bä dɔɔr thɔŋ mɔ. So mëë ci nɛy ben ala cuɔl dak kɛl mi rɛ kuän. La mɛni mëë cɛ läŋ cɛ jiɛ wut ɛ ji̱ wut thilɛ wut mi la diɛɛr kɛ tik. Mi ca i̱ dap ca i̱ bi thuŋ dap rɛy riŋni can mi bɛ kuän. Mëë ca luny. Min kual mat nɛ mi kɛn nɛmɛ mëë ca luny kɛ wä bä kɛn ɛ ka̱n ba näk ciɛ duunä. Cɛ kɛl ka̱p ni bi̱th bi nɛn ɛn yial ba thɛr mɛŋ gan ni kɔn. La bi̱th kul lɔ pur jɔk mɔ ram mi dɔ̱diɛn. Ala lɔcdä cɛ wä kɛ wä bä ba näk for good. Cɛ kac wi̱i̱dɛ la mi dɔ̱diɛn. Mi cɛ wä baak la guɛc ni wä bä ba näk. So cäŋ ëë ci ruac ɛmɛ kɛ wäär mëë cɛ wä ben wi̱i̱dä jɛn ɛ kɔk Kuoth ɛ kueth thi̱n ji̱n Kuoth ɛŋu mëë ci Nuääri jɛ lɛli. Ko ɛ kɔn la kɔn la na kɔn ɛ cieŋ baaŋ guɔ̱m thilɛ mi canɛ lɛl kɛ cɛ mëë nak na Gambɛlɛ bɛr canɛ kɛ kul lɛl ŋuni. Lo̱k kɛ ni ɣöö i̱ cuarɛ bä kä Gambɛlɛ, Gambɛlɛ mi dhɔran kɔn diaal. I̱ cuarɛ bä thi̱n jɛn ɛ näk kɛn kɔn. The same to South Sudan tɛɛrɛ kɔn kɛ kɛɛl kɛn cie mandan i̱ ja̱. Kuɛ la ŋu lar kɛn ɛmɔ mi ci kɔn lar ɛ ba kuäär go̱o̱r a kua go̱o̱r ɛ kuäär mi canɛ lanɛ go̱o̱r ɛ dee. Jiɛk ɛ dee kɔn a rɔ kɛ kɔn ɛ di ci gɔw kɛ ruic. Okay, kä mi lar ɛ ji̱ numi diaal wee cɛ jiɛk ɛ kuäär ɛ tekɛ thi̱n bä mɛn nɛɛkiɛn la ŋu wa näk ni kɔn kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti ci thiac diɛ ci Riɛk Macar kärɔ̱ kä ci Nuɛɛr ci thiac kärɔ̱. Ɛn cikɛ thiac ŋuan mɛ ja̱a̱ŋ. Nyandɛŋ ɛ thi̱n ciɛ gära. Nhial dee ŋal thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ ɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn täämɛ nak kɛ nak kä Jubɛ ba̱ŋ kɛ duelkiɛn wa go̱r dup nɛɛ kɔn. Rat dɔ̱diɛn thi̱n tɔ̱ɔ̱c ɛ kui̱ ɣöö ŋul ɛ rɔɔdɛ mɔ kum. So mëë Kuoth thi̱n nɔ kɛ jɔak cuɛ kac wi̱i̱dɛ la ɣöö cä ɣöö ja̱a̱ŋ. Dee na rɔ yi̱n nɛɛkɛ. But kä Bible truth, I'm wrong. Kä Bible truth, kä thuɔ̱k Bible ta̱a̱ kɛ duer. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth mi lätdɛ. Ŋäc Kuoth mi lätdɛ. Ŋäc kɔn gɔɔdɛn paŋ nya. Lueek yɛ cɛ ŋɛn ken yɛ liŋ cɛ dee jiɛn. Kɔaŋ pay jiɛn kudan ŋɔ. Cɛ kac wi̱i̱dɛ la mi ciɛ dee yɔ̱ŋ. Wi̱i̱ ɛn yɛn mi nya diɛm kulɛ jiök cien wä moc yɛ yio̱w. Jɛn wa li̱w kɛ Nuäärä kɛn. Ji̱n bi wä thia̱k nɔ bä li̱w wi̱i̱. Bä nɛy bä lueŋ ni jɛ bɛc. So bɛcɛ ɛ riɛk mi bɛc bɛc mi ci tuɔɔk kä kɔn. But ci kɔn bi tuk kɛ kɛc puɔ̱nydan, ban tuk kɛ kɛc kɔn ɛ wä kɔn kä ŋa? Ɛ wä kɔn kä ŋa? Ɛ wä kɔn kä Kuoth. Banɛ tuk ɛ wä kɔn kä Kuoth. Kuɔ̱m wä kɔn wi̱dan wä luɔc Kuoth. Bi Kuoth mi gɔaa ni jɛn mi ken kɔn ɛ car bɛ jɛ la. Mɔ kɔn wi̱dan wä luɔc Kuoth bi Kuoth mi gɔaa ni jɛn bɛ jɛ la. Rɛy dɔaar in ci da̱k in la dhɔran. Bi Kuoth nyir in tuɔɔk kam ni kɔn kɛ gaan mani kɔn. Mi la kɛn a nhɔk ɣöö dee kɔn cieŋ a jiäk. Te kɔn kɛ history ni ti ŋuan kɛ nɛ kɔn te border kɛ the same cɛ kɔn tuɔɔk mëëdan ma kaal ni wan. Ɛ kɔn a liŋ ko̱r Nuääri kɛ tɛɛk. Lo̱kɛ ni ɣöö ŋu ci Nuääri wä kä ma kaal ɔ kä kumɛ Junub kɛɛliw. Cuɛ ja̱a̱ŋ wä päl ci wä Jur diaal päl kä Junub ci wä go̱r Nuääri nɛ kɛn. So mi tëëkɛ riɛk mi la tuɔɔk mi la lot kɔn. Kamädan kɛ cië mandan ti dɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. I believe kä ŋa̱a̱thɛ jɛ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ala kɔn te kɔn kɛ puɔth ɣöö Kuoth Nhial. Aleluya. Aleluya. Kɛ thuɔ̱k, believe me. Ala ram ti kɛɛl kɛnɛ Kuoth Nhial ni ciaŋ ɛn gua̱a̱th mi tëë thi̱n la tëë ji̱ nyi̱i̱th ti nyiɛɛr kɛ. A cäŋ diɛmɛ te thɔɔl luaak Kuɔth mi ji̱ ram mi gua̱n ŋäthä mi thuɔ̱k tëë nɛy ti ŋuan ti lo̱k kɛ ji̱. Ala nɛy tɔ̱ na la ka jiök ɔ a gua̱n jiäkni. Jɛ la wä rɛydiɛn kɛ ɣöö bi kɛn i̱ nyiir. A jɛn ta̱a̱ ji̱ Juudh the same ji̱ Juudh ca rap wäl ɛmɔ. Ca kɛ guël piny ji̱ nyirikiɛn i̱ ŋuan. Bɔm i̱ la raan ka nyiir baaŋ bɔm i̱ thil mi ci röm kɛ jɛ. So mi guic kɔn ɛlɔ̱ŋ dee kɔn guic ɣöö te Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ kɔn cuɔl ti gɔw kɛ jɛ. Aleluya. Te Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ kɔn cuɔl mi gɔaa kɛ jɛ. Mi wä kɔn kä ciaŋ i̱ ci cieŋ ɛ kɔn dɔɔr. Kɔn ni tin ci cieŋ dɔɔr ni kä yi̱ 80. Ɛ bä ni kä walɛ. Mi ji̱n wi̱i̱ rɛy Juudh in pal kɛ Kuoth kä South Sudan, ci nɛy ti dee jek. Kä tɛ̈t a pal kɛn, pal kɛn Kuoth. Yɛn ɛn i̱ thuɔ̱k. Cikɛ dee jek bä kä ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ mëë ti na kä yi̱ 80 la pal gaat. Mëë ti dee kä di̱i̱m bä la pal gaat. Kɛnɛ män ci kɛl kɛɛl ci wun wä luak Kuɔth. Dee jek wut kɛɛl dee yɛ jek jɛ la wi̱i̱ jiɛn ɛmɛn bɛ̈ɛ̈ny lɛ diɛn pastor i̱. Thilɛ nɛy ti dee jek ti pal Kuoth kɛ pal mi di̱i̱t mi yɛ pal Nuäär nɛn. Nuäär ɛn i̱ gua̱a̱m mi ci wä thi̱n bikɛ duel Kuɔth go̱o̱r. Mëë ji̱n i̱ wëë Kiɛny tekɛ duel Kuɔth, ji̱n i̱ wëë ci Uganda tekɛ duel Kuɔth, wi̱i̱ kä Egypt tekɛ duel Kuɔth. Ɛn i̱ gua̱a̱m mi cikɛ rɔ jek thi̱n kɛ nɛ wäl bikɛ gua̱a̱p pal go̱o̱r. Diw yɛn ɛ ci Kuoth kɔn nhɔk kɛ yɛn ɛ. Nhɔk Kuoth kɔn kɛ jɛ. Nhɔk Kuoth kɔn kɛ jɛ, tëëkɛ mi ci Kuoth rial kä kɛ kui̱ tëëkɛ dan mi bi ben la mi gɔaa cäŋ lɔɔk ben canɛ li̱w. Aleluya. Ɛn mɔ gɔaa mɔ ɛ jɛn la nyier kɛ mɔ ɛ nɛy ti la nyier kɛ kɔ. Ɛ jɛn la nyier kɛ mɔ. Ɣɔn ɛ bɛ rɛy ni̱n i̱ tëëkädu mi jäli kɛɛl yɛn ɛ bar mi te yɛn duel gɔ̱rä mi te yɛn kɛɛl kɛ buny ba nhɔk ni bar ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Gua̱a̱th mi thilɛ mi ci lɛl. Mi diɛk guic bɛ rɛy tëëkädu. Gua̱a̱th thil mi jiäk ci lät kä raan bi raan pär mi nyiir ji̱ baŋ. Bi raan pär mi dhɔl ji̱ baŋ bä i̱ kui̱c ŋɔak. Gua̱a̱th mi thil mi cia la̱t yɛn ɛ jɛ. But ci kɔn bi tɛɛri jɛ kɛ ko̱ri. Ɛ wä banɛ ko̱r an ka̱m Kuoth. Aleluya. Kuoth la cuɔ̱ŋ thop kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ŋäc jɛn. Kä la cuɔ̱ŋ thop ɛ thɛm dee wä bɛ. Luɔt ɔ jɛn bi luk ɛmɔ, jɛn bi thuk ɔ. Kamädan kɛ naath ci ma wä banɛ tɛɛr kɛ ko̱r. Ci ma wä banɛ tɛɛr kɛ ko̱r. Cɛ di min cɛ luk Mɔdɛkai kɛnɛ nyɛ man kɛ Aman cɛ thuk. Ɛ thil ram mi dee wä kamdiɛ. Kä cu thuk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thil kathara kä ŋa? Kä Mɔdɛkai kɛnɛ nyɛ däman. Ji̱ wecdiɛn cu luk thuɔ̱k la luk mi ko̱k ko̱k mi cu wä la̱n kɛ lɔaacdiɛn. Gua̱a̱th mi thil kɛ kathara. Cäŋɛ dan duŋ mi cik rial rɔɔk kɛ banɛ mäc ko̱r, banɛ wä li̱em kɛ mäc wi̱c ɛmɛnɛ, banɛ wä li̱em kɛ mäc wi̱c ɛmɛnɛ, banɛ wä yiëë bɛ yɛ na manɛ mɛ. Diɛ dee nɛy ti ŋuan li̱w kɛ. Kɛ dee nɛy ti ŋuan li̱w bä. Kä Aman. Cäŋ dee kɛn lɛ wä jek. But kɛ ɣöö cik luɔ̱ny wi̱cdiɛn Kuoth in la tɛɛr ko̱r ɛ jɛn. Cɛ ko̱r ɛmɔ tɛɛr kä cɛ yɛ thuk ɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɔc kɔn. Ɛ ɣöö ɛn walɛ rɛy ŋäthädan te kɔn thi̱n kɔn i̱ Christian ni. Mi ci riɛk ɛmɔ tuɔɔk ɛ dhɔaaran. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum ce̱tkɛ Mɔdɛkai kɛnɛ nyɛ däman Esta. Banɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum bi Kuoth riɛk ɛmɔ thuk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ŋäcɛ. Banɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ ɣöö bi Kuoth kuäär mi bi dhɔr ɛmɔ ruac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ nhök bɛ jɛ kuany. Aleluya. Bi Kuoth kuäär kuany. Kuäär mi bi cieŋ ɛmɔ ruac kä bɛ kuändɛ bɛ dääk kä ji̱ kɛ ɛ päär ɛ thil tiɛɛl kɛnɛ nyier. Ɛ thil tiɛɛl kɛnɛ nyier. Kɛ wun mi ci ruac Kuɔth lat kä Jubɛ cien te thi̱n bat ca leŋ ɛ gɔaa. Kɛ 2008. Cɛ ruac Kuɔth lat kɛ kui̱ nhöökä. Ɛ lat tiee ti cop rɛw kiɛ diɔ̱k ti cɛ lat. Cɛ na jiök la kɔn a lar kumɛ Junub cieŋ bɛ cuɔ̱ŋ ciɛ ruac Nuäär. Cɛ wee wac ɛn ja̱ŋ ɛ ko̱k cɛ wee cɛ lɛ biɛt cɛ lɛ riɛm Nuäärä. But bä min ŋa̱c ɛ lat. Wa cɛ na jiök mi nhiam Nuääri. Ala nhök la kɔn a lar ɛ nhɔk na rɔɔdiɛn. Leny Nuäär na nhök na. Kɛ min nyuun nhök kɛ ɣöö Nuäär mi ci ben dhɔrɛ ben i̱ ka̱m kuɛn liɛth. Liɛth i̱ cɛ tɔ̱w cɛ dee dhiaŋ dee lɔ dhiaŋ gua̱a̱ ŋäc jɛn ɛ mi ci ben ji̱n jal ɛ bɛ ka̱m raar bɛ ji̱ jakä mi̱th i̱ kuɛn liɛth. Mi cieŋ bi̱i̱ kɛ cieŋ däär ci cieŋ Nuääri jɛ dee la nɛnɛ i̱ ɣɔw i̱ tiɛɛk kɛ cieŋ dee cɔw dee jiök guɛrɛ kä jal mɔ mi̱th i̱ kuɛn. Ca i̱ dee liɛth thiaŋ. Cɛ wee kä kɔn jur Junub diaal mi ci raan kuɛn in cam kɛ ji̱ cieŋ jiäk ɛ yɛ thuɔ̱k. Thil duɔ̱ɔ̱p mi dee jal wä nyɔk ɛ thɛt i̱ kä kɛ jɛ. Mi ca jiäk bɛ mi̱th dee li̱em ni kuän thiaŋ. Dee tuɔɔk bä jɛ ɛn buɔth dee mɛn mi kuän thiaŋ, mɛn mi ɛ cop. Cɛ wä thil yɛ kɛ Nuääri. Mi ci ben ɛ tɛmɛ thaak ci ben ji̱ mi kä ca ŋa̱c ni buɔth i̱. Ji̱ thal kuän, mi te kuän thiaŋ. Cɛ wä rɛwdɛ. Thilɛ kɔn wä nɛnɛ ɛ rɛy ɛn wieth in ɛ nyuur ja̱l nɔmɔ. Thilɛ kɔn wä di ja̱l mi kui̱ci bua̱a̱m ben thi̱n. Dee yɛ ka̱m köl ku tin gɔw. Kuäl a kɔn rɔɔdan di ɣöö ram mi ja̱l mi bëë dɔ̱ŋ dee riɛk bä la̱t. Ciekɛ kɔn Juud diaal i̱ thil cal kɔn ja̱a̱ŋ. Jɛn ku kɔn a la thiec i̱ ŋi̱ny ŋa. Mi ci ram mi kui̱ci ben ba thiec i̱ ŋi̱ny ŋa lot ŋi̱ny ŋa gɔaa. Mi yuɔ̱ɔ̱ tham ŋa̱c ɛ ɣa̱c lo̱ lɔk kuɛ. Kuäl kɛ wä. A jɛn kä Nuääri mi ci ben ji̱n ja̱l caŋ. Bi raan ko̱l ɛmɔ gɔaa la gua̱n gɔaa bɛ ko̱l ɛmɔ i̱ jiök tɔ̱ɔ̱c i̱ ji̱n. Ja̱ŋ ɛ bä tɔ̱ɔ̱c piny. Cɛ dee tɔ̱ɔ̱c nhial kä tɔ̱ɔ̱c piny. Cɛ na nyɔk jiök kuäär in ku kɔn lɔ nhɔk ɛlɔ̱ŋ la Nuäärä a käm ja̱ŋ, ja̱ŋ wecdiɛn. Bɛ yi jiök nɛnɛ ja̱ŋ kɛn i̱ bi̱i̱ da̱ŋ ruac kɔn. Kä cɛ ji̱ ka̱m kuak diaal. I̱ yɔ̱ kukɛ wä ruac mi ci kɛ kuɔ ruac jiäk ben jiääk. Mi ci dueer ben jiääk mɛ ci latdɛ jiääk. Cuɛ nyɔk mi wi̱i̱ nyɔk bɛ kɔn guec. Run ciɛ nyɔk ben jiääk cuɛ nyɔk. Jɛn ni kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ben you destroy ben näk ɛlɔ̱ŋ näk mi di̱i̱t. Jɛn ŋu kɔn la wä Nuääri lɛ kɛ na näk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ one, two, three. Aleluya. Tekɛ kɛn kɛ one, two, three. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɔ ba i̱ wä dup ɛlɔ̱ŋ ben yɔ̱a̱t näk i̱ diaal. Bi gɔɔy diaal ciɛ cɛ lɛ bi ji̱ bikɛ jiök forget. Ci ja̱ŋ la lat ɛ ja̱ŋ ciɛ la Nuäär. Jɛn ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ kɔn kɛ thuɔ̱k ci na liɛŋ rɔ kɛ thuɔ̱k. Ci kɛ criteria ni ti leny kɔn kɛ ciɛ man nan kɔk kɛ radio. Ce̱tkɛ duɔ̱m ni ŋa̱m. Ɛ culture kä kɔn ɛ ŋot kɛn Baibol bɛ. Ŋot kɛn ruac kɔn bɛ. Culture kä kɔn. Kɛ kä Nuääri ci ja̱l dhɔaaru cɛ dee wä jiɛn bä mi̱th kuän dhɔr gua̱n thiek ɣät. Ɛn mɔ go̱o̱r mɔ ben yi̱k lɛt kɛ jɛ. A ko̱l tɔ̱ɔ̱cä, a kuän pi̱w, a ruac mi gɔaa mi mɔŋ kɛn diaal bɛ kɛ jek kɛ jɛ. Cɛ nhɔk Kuoth ɛ wëë kɛɛl kɛnɛ Baibol. Mi kɛ kɔn nɛy ti gɔw inɔ. Cɛ bä ɣöö mi ruac kɛ naan. Tëëkɛ rɛw ti jiäk kä kɔn jur in kɔ̱kiɛn. Mi ruac inɔ bi na cieŋ a jiäk kä bi kuän cam. Kuän cam mi yɛ kä cieŋ a jiäk kɛ ɣöö Nuäär mi ca kuäär bɛ i̱ ka̱m kuän. Ruic bä ka̱m i̱ la ɣöö bi ŋuak bän a lat di nɛmɛ di lɛl nɛ. La cɛ i̱ cieŋ a jiäk. Nyuuthɛ gari te duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi ci Kuoth a la̱th ɛ tɛkɛ dan. Kä kɛ thuɔ̱k kɛn tin cɛ lat thilɛ kac tëë ram dee lar kɔn i̱ cikɛ thuɔ̱k. Very true kɛn kiɛn. Kɛ mi ruac kɔn cäŋ kɔ cäŋ ci puɔ̱n raan kɛ ko̱r. Biɛ cu nyɔk mi kɔk biɛ. But kä jur kɔŋ thilɛ mi raan puɔ̱n ko̱r bɛ li ji̱ lɛmɛ. Ɛ lɛt kä ji̱. Mi cɛ kua̱c ɛn cia nan inɔ ɛ wëë kɛɛl kɛ ruac Kuɔth ɛ wëë banɛ ŋu lɛl. Banɛ Kuoth in la Kuothdan ɛn wi̱dan luɔc jɛ kɛ bɛ riɛk. In te kɔn raan min guur kɛ kɔn nɛy te ŋuan ɛ kɔn wä te kɔn kɛ ji̱ thieek bi kɛn go̱o̱dɛ kɛn ji̱ gaakdan. Ba mi ken kɔn kɛ moc kɛ riɛk. Kɛ bi Kuoth bɛ ruac ɛmɔ bɛ thiuk jɛ. Ce̱tkɛ min cɛ ruac kam Aman kɛnɛ Ithɛr kɛ gua̱n leni ni Mɔrdɛkay kɛ ji̱ Ithɛrɛl diaal cɛ thuɔ̱ɔ̱c ci nɛy ti wä nhiamdɛ kɛ pal. Ŋa̱cni jɛ pal ɛ jɛn ko̱r Krithian. Kɔn diaal canɛ kɛc kɛ bɛ raan cɛ riet mi jiääk la. Kɛ ɣöö ci yiëë kɔn ka̱ny nhial. But riet diaal canɛ lat banɛ Kuoth jiö thor. Aleluya. Banɛ Kuoth jiö thor kɛ ɣöö cikɛ kɛ ti gɔw kɛ kɔn kɛ ɣöö cuŋ kɔn la nɛɛk Kuɔth. Riet in banɛ lat in guaakɛ kɔn ɛ jɛ riet in ku kɔn lɛ thi̱n wal. Ɛ ɣöö banɛ Kuoth jiö dhɔra min ci ka̱m nɛy. Thilɛ ŋu mi dee kɔn ɛ pal Kuoth ɛ ja̱a̱ŋ jiɛɛr ɛ wec. Tëë thi̱n nɔ ci nɛy kaak thi̱n kɔn ɛ nyam cɔal Elizabeth ni nyak kɛ nine kɛ 2002. Elizabeth ni nyak ba kual. Pal ni kɛ thi̱n ni jɛn ɛ ci ko̱r raan kɛ ci mandan ɛ bä cɛ ku di̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ ca nya ji̱ mi duɔth ca näk kɛ run waŋ. Cu nɛy ku loth palä. Jɛn ka mi cɔal i̱ Isaac Purwäl, pastor kä Anglican, dee yɛn ŋa̱c. So te nɛy pal kɛɛl kɛ gar mi cɔal i̱ Marom Jathɛr kɛ gar mi cɔal i̱ William Bac ni Adecä. Pal nɛy kɛ jɛn kui̱ri kä nɔm kɛ ɣöö dee Kuoth dee Gambɛl ɛ moc kɛ mal. Mëë ci Elizabeth rɔɔdɛ wä jiɛc cɛ wee, ɣän min bar yiëë banɛ pal kɛ ɣöö Kuoth Nhial bɛ bär bɛ kɛ näk. Aleluya. Cua mi li jiɛ Baibol mi ciɛ larɛ. Cua jɛ kur wä jɛ luɔtdɛ. Kɛ ɣöö ca kɔn lia̱a̱ naŋ ɛ ba. Aleluya. Cua ci nɛy kɛ wä kɛ ri̱ŋ cu nɛy rɔ da̱k duel. Cu nɛy kɛ jiök i̱ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. But cä kɛ thiec ŋäc yɛn ɛ wä bär cä kɛ Christian i̱ cä ti kɔn. Ci kɛn wä. Cä kɛ jiök ŋäc yɛn ɛ ci Baibol jiök i̱ thilɛ dääk kam ji̱ Juudh kɛnɛ ji̱ Grik, thilɛ kuany thilɛ ram mi lɔr, thilɛ ciek thilɛ wut, thilɛ gat thilɛ ram mi di̱t. Kɔn diaal kɔn kɛɛl i̱ kua̱ri. Ala min tuɔɔk in näk naath rɔ nɛy ti nak rɔ, ci gua̱n jiɛn wä lɔ jiɛk. Ɣöö min banɛ pal bi Gambɛl tekɛ mal. Bi Kuoth mal lueŋ kam Nuääri kɛnɛ bär. Kɔn cuɔ̱ŋ mi dee kɔn Kuoth jiök in näk bär. But Kuoth in ŋäc luk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ, ji̱ yɛn ɛ bär ti naan bä kɛ cäk bi luk. Bɛ kɛ luk. Ala Kuoth mi jiök kɔn i̱ cuarɛ la na lam. Ciɛ ɣöö i̱ cɛ lam bi cök. Kɛ ɣöö cɛ lar ɛ ko̱k ɛ lɛp ɛmɛ thil kac ɣöö. Ala gua̱n dueeri kɛ cäŋ rikä. Aleluya. Ci Baibol lat i̱ gua̱n dueeri kɛ cäŋ rikä. Ca wä liep kɛ gua̱n dueeri riɛk mi bi tuɔɔk kɛ ni jiath nhiam. Kɛ ɣöö bɛ pɛn rɛydɛ riɛk ɛmɔ. Nɛn yɛn ɛ Kuoth ɛ luk mi cuɔ̱ŋ. Mi tëë mi ci la̱t cäŋ gɔaa i̱ walɛ tëë cäŋ mi cɛ tɔ̱w kɛ kui̱du. Mi bia cäŋ jiɛth kä lɔaac ji̱. Nɛy ti ci riɛk la̱t ɛ walɛ ni Kuoth tɛm miɛn ɛn bɛ kɛ la̱th ɛ rɛy rikä mi ce̱tkɛ riɛk kɛ ci kɛn la̱t ɛ walɛ. But ci ɣöö Kuoth jiök ɛ tëë ti lät ni kɛ ɣöö jɛn ŋäc jɛ bɛ la̱t. Aleluya. Ɛ ɣöö banɛ thiec ni mal kɛ ɣöö mal bä rɛy duaara. Mucni kɛ kuäär mi gɔaa mi bi nɛy ruac. I̱ bi nɛy pa̱a̱r. Ko a jɛn ɛ kua̱r la̱th gɔɔdɛn kɔn cɛ tiec ji̱n. Pay ca̱ŋ mi cɔal i̱ Puɔl pay ji̱ kut a la tëë kɛl inɛy. Cɛ wul jiɔn ji̱n in Puɔl ëë ca̱ŋ i̱ mëë pay jiɛn ɛ gua̱a̱m cieŋ kɛɛl kɔn go̱o̱r raan luaak. Diɛ wiɛn tɛmɛ mɔ tiɛŋ jum mɔ tiɛ ja̱ŋdiɛn mi tiɛ ja̱ŋdiɛn mi te da̱a̱ di̱t kä cɛ liŋ nak ɛ ja̱ŋ. Diɛ wiɛn cɛ jiɛn dee jiɛ wer kun thɔr den kɔk. Kän dee a la̱ri kuɔ mëë cieŋ nɛy kɛɛl ëë cieŋ nɛy kɛɛl ëë a la kɔn ji̱ luaak kɔn. Mi nak kɛ naath kä a bi̱th in gua̱a̱mɛ canɛ lar ba ja̱ŋ näk. Mi tiɛ ja̱ŋdiɛn dee jiɛ wer kut gɔɔdɛn kɛ gɔɔdɛn lëŋ ɣöö ɛ raan luaak Kuɔth mi ca gɔɔdɛn wul ben jiök cɛ wa̱a̱ go̱o̱r in näk nath. Aleluya. So Gɔɔd in ci Yecu jiök cuanɛ wa̱a̱. Aleluya. Aleluya. Cuanɛ wa̱a̱ banɛ go̱o̱r näk nath. But pal ni Kuoth kɛ bɛ mal bɛ jɛ lo̱r rɛy dhɔaran. Aleluya. Ti ni Kuoth kɛ bɛ mal lo̱r. Raan raan. Raan raan kä lia̱a̱ ciɛ wä jal. Ciɛ wä jal mi ci raan li̱w dee yi̱ gaak dee lɔc kɛc. Kɔn ca cɔl ji̱th ti ci kɔn thia̱k. Ɛn a mal lat gua̱th ti ŋuan ram mi ji̱th ëë cɔl ɣän ciɛ thia̱k. Mi tëëk kɛ ɣɔaa. I believe mi lat kɔn testimony ni kɔn dee kɔn dee wäth ti ŋuan ɣɔaa mɛ ni thuɔ̱k. Kiɛ wäth mi gaak ji̱th la cɔl ni wäth. But bɛ kɛ kulɛ ben ja̱ wä bikɛ ŋɛɛny kɛ ŋɛɛny yiëkä ci ma ŋɛɛny riɛk. Aleluya. Bɛ kulɛ ja̱ bikɛ ŋɛɛny ŋɛɛny yiëkä. Wä mi ci mi bec bec ben bi rut kɛ kui̱ Kuɔth. Bi tekɛ lɔc kueth. Lɔc mi tiam mi jiääk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ i̱ pal la̱tdan in walɛ kiɛ luɔt kä min lat kɔn kä Easter. Min nyuth Baibol Easter ɛ kɔn ɛ ɣöö mi wä kɔn ji̱ ŋäth ɛ banɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛɛl kɛ Kuoth kɛ ɣöö banɛ riɛk ɛmɔ banɛ jɛ thuk ɛ pal. Kä ŋa̱mnɛ jɛ ɛn ɣöö a cäŋ guic kɔn ɛ cuɔl ɛlɔ̱ŋ. Bi Kuoth ɛ lɛp bɛ ba bo̱r. Aleluya. A cäŋ guic kɔn cuɔl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wi̱cdan cɛ yic. Mɔ kɔn ŋä kä Mɛthiu ca lat. Ɛ ɣöö kɛ ni̱n tin jɔak ca kɔn promise ɛ Kuäär Ji̱thɛ bi rik tuɔɔk. Bikɛ yic, bikɛ ben kä ji̱ ŋäthä. Ba bi ciaaŋ jiäk mi di̱i̱t bi te wanɔ. But ca kɔn wä gok piny dɛ. Rɛy ri nyi diaal tɔ ram mi tekɛ dhiel mɛn ɛ pek ŋädɛ. Jɛ ram ba kɛn. Go̱r kɔn dhiel rɛy riŋni. A riɛk cia tuɔɔk bi cua nyuan, bi cua Christian mi nyuan. Mi wi̱i̱ ni ram mi kui̱cɛ mi ro̱lɛ. Kɛ lulä, lul ciɛ lul da̱rɛ, ciɛ lul ka ba̱rɛ kɛ, aleluya. Ciɛ lul ka ba̱rɛ kɛ lul mi tekɛ luɔc. Lul ka ba̱rɛ kɛ lul ka ba̱rɛ jɔr. Bɛlɛ Kuoth kä bɛlɛ rɔ kä bɛlɛ ciɛ man, aleluya. A lul ka ba̱rɛ kɛ nɔmɔ cɛ bi guut thi̱n bɛlɛ mi ba luɔc ji̱. Lul ni tekɛ luɔt ɛ lul mi guäth gua̱ndɛ ŋäcɛ mi ro̱lɛ. Ɛ wi̱i̱ ɛ lul ɛ riet cɛ wi̱i̱ ɛ la ɣöö ci riet kä bak. Wi̱i̱ ɛ la jiök Kuoth luäkä rɛy ri kädɛ, aleluya. Ɛ jɛn lul i̱ liɛŋ ɛ gua̱ndɛ cuanɛ wi̱i̱ ɛ lul kɛ ba̱rɛ ɣä. Aleluya. Aleluya. Wi̱i̱ ɛn ɛ la Christian i̱ ti tekɛ gueth. La ɣöö wi̱i̱ ɛn ɛ wi̱i̱ mi tekɛ luɔt kä Kuoth Nhial kä bi riet mi bi Kuoth Nhial ɛ liŋ bi ɛ la rɛy luɔl. Ɛ ci ma ɣöö bi ba mi ji̱. Tëëkɛ makä kä Nehemia. Baibol Nehemia. Nehemia ca kɛ pɛc kä Assyria. Jɛn the same page in pɛc kɛ nɛy ti te Mɔdɛkai rɛy dee. Ca kulɛ pɛc wi̱c mɛ ca nɛy ti pɛc wi̱c. Jɛn cɛ tekɛ nɛy ti ci ben cɛ lɛ wiak kuäär bä. A wi̱c ëë ca pɛc thi̱n kä Assyria cɛ wiak kuäär mɛ di̱i̱t. So ci wi̱cdɛ ruëëc bä kɛ riɛk dɔaariɛn. Duŋni ɣä ŋäc jɛ ca kɛ pɛc wi̱c dɔ̱diɛn. Ci naath ben ti ja̱a̱l ti jiɛn kä Jɛruthalɛm. Cikɛ ben kɛ thar wec cɛ kɛ ŋic ji̱ wecdiɛn. Cɛ jiɛn kɛ ɣöö bä kɛ wä thiec ga̱r, Jɛruthalɛm tëëdi. Mɛ bä yɛn thi̱n ca wä bä nɛy kɛ jɛ. Tëëdi ɛ wec ɛ wä ca jiök wec ɛ da̱k ɛ da̱ŋ mic. Tëëdi ya̱a̱k thi̱n. Ya̱a̱k kɛnɛ jiök duaar la jiök ni piny. Cieŋ kɛn däär wec Jɛruthalɛm in di̱i̱t. Kä tiec diaal in gɔw cikɛ da̱k kä luaak Kuɔth in la, luaak Kuɔth in la temple puɔ̱nydɛ cɛ jiääk. Ɛ la yɛ da̱k. A Baibol i̱ cuɛ Nehemia cuɛ mual kɛ yiath piny kä cuɛ wi̱i̱ nhiam Kuɔth Nhial. Cɛ Kuoth jiök inɛ ɛ ji̱n Kuoth ëë päl gua̱ndɔɔŋni kɔ̱ikä kä jäl kɛɛl kɛ rɛy riŋnikiɛn diaal kä no̱o̱ŋ kɛ raan ji̱. Ɛn wi̱i̱ nhiamdu kɛ kui̱ dueerikä kɛnɛ dueer cië maari. Aleluya. Ɛn wi̱i̱ nhiamdu kɛ kui̱ dueerikä kɛnɛ dueer cië maari. Kä thiecɛ ji̱ ɣöö ji̱n Kuoth Nhial kɛn i̱ mɛ bä la̱r rɔ jaŋni jɛ kuäär ba jɛ nhɔk kɛ kuäär in bä wä ruac kɛ jɛ. Ɛn dueer ɣöö bä wä ruac kɛ kuäär kä bä wä kuäär bä dhɔr ɛ ci da̱k ɔ bä jɛ wä la̱th. Aleluya. Lul mi tekɛ luɔt. Cɛ wä jaŋni kuäär bä wä nhiam kua̱rä mi la kuäär Asiria. Kuäär mɔ bä wä thiec ji̱ jɛ mɔ jaŋni jɛ kuäär bä jɛ liŋ. Kɛn bä wä kuäär bä Jɛruthalɛm wä bä thiec kɛ wä buɔt. bä palä bä yɛ wä nyɔk ɛ lätni kä bä temple bä yɛ wä la̱t kä nɛy tin ci duɔth rɛy wec ɛ la nɛy tin ci remain rɛy wec. Ruacɛ bä wä la̱t kä mɔ ɛ kɛn liŋ kɛn. Kɛ ɣöö wiee kɛ lul mi tekɛ luɔt jɛn cɛ wiee kɛ mer pa̱ny. But cuɛ ti lulɛ kɛ luɔt kä lan ni riet ti tuɔɔk cuɛ Kuoth ɛ ja̱ wä ba ruacdɛ wä liɛw kuäär kä cua moc kiɛ cuɛ wä kä cuɛ Jerusalem wä la̱t. Kä mëë cop rɛy wec mëë cɛ rɛy wec cɛ ni naŋ diɔ̱k kiɛ pal kɛ lɔcdɛ mëë cɛ ruac go̱o̱rɛ bɛ lat mëë cɛ lat naath cuɛ wä lɔc ni alɛ kɛ. Ɛ lul mi tekɛ luɔt. Ɛ ɣöö mi wiee kɔn ɛ lul lan tekɛ luɔt. A ce̱tkɛ lul Ithter, a ce̱tkɛ lul Nehemia. A te luɔt rɛy lo̱cni kɔn. Kɛ wiee kɔn wä kɔn kä ram mi ci kac ɛ kac. Aleluya. Kuoth Nhial ciaŋ liŋ yɛ kac kɛ. Kä cɛ kac bi mär kac ɛmɛni cäŋ kɛ. Mi cɛ i̱ jiön ɛmɛ bä lat ŋun i̱ gua̱a̱dɛ. Mi kenɛ lat ɛ wal ŋun i̱ gua̱a̱dɛ lipɛ bɛ ben tawal. Lipɛ bɛ ben. Ɛ mi cieŋ wi̱i̱ ji̱ŋ dɔŋ dukiɛk. Kɛ mi kuɛn history kä Bible kä nɛy diaal in ci Kuoth ruac kɛ kɛ te ram ci Kuoth ɛmɔ kac kac. Ram mi la gua̱n kacä ɛ gua̱n jiäŋ. Jiäŋ gua̱n kacä. Mi carɛ gua̱n kacä kɛ gua̱n kacä tuk ɣɔaa ala wä dhɔr ɛn kac. Aleluya. Aleluya. But Kuoth Nhial cɛ kacä kacä. Thilɛ kac mi la kɛc ram. I believe South Sudan kɛ palan bi mal ben thi̱n. Aleluya. Bi mal ben tawa. Bi mal ben. Kɛ ɣöö kɔn ni mi wa kɔn kuɛn i̱ jɔk banɛ jiɛn jɔk cop kiɛ jiɛn ŋuan. Ɛn ni leny kɔn Ithter kɛn gua̱n leni. Ithter kɛn gua̱n leni kɛ naarɛ. Cukɛ fight ti ti nation ni diɛn kä cua nation diɛn luäk kɛ wec. Ciɛ pal nɛɛni tëë pal rɛy wec tëë nɛy tëë pal rɛy wec wiee kɛ lul ti gööl. Ba lul ëë wä Kuoth a jɛn kual gɔ̱r mɔ a lul mɔ dɔ̱ ka̱a̱c kɛnɛ i̱ a jɛn lul wä Kuoth. Aleluya. A jɛn lul in cuŋ wä Kuoth. Nɛy ti bapɔ ni ɛ ti wä tɛɛk ɛ mi̱th. Nɛy ti kɛ nɛy ti ci lul in wä Kuoth mi ca pal nɛɛni rɛw liŋ cikɛ tin diɛn kɛn kɔn nɛy jɛn diɔ̱k kiɛ nɛy jɛn ŋuan dee kɛn ca pal an. Ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ŋuan kɔn. Mi ɣöö i̱ Ithter nyal te kɔn nyɛ rɛydan yɔ. Aleluya. Kä mi ɣöö wee wut mi di̱i̱t yɔ te kɔn nɛy ti ci lɛm rɛydan. Kä ciek di̱i̱t thi̱n. Aleluya. Mi go̱o̱r ni run Kuoth bɛ run jek. Aleluya. Aleluya. Kä mi go̱o̱r ni ŋa̱th te kɔn bɛ ŋa̱th ɛ jɛn kulɛ ben kɔn luaak. Cuɛ ŋa̱m ni mɛn ti kɔn kä Kuothdan ɣöö bɛ kɔn jakä lɔk kä riɛk in can piny kɛ. Bɛ gaan manikɔn kɛnɛ manikɔn guanikɔn bɛ kɛ jakä lɔk. Bɛ South Sudan wec in lat kɛ ria̱ŋdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä liakɛ. Ɛ liɛŋä ci cɛ ŋi̱i̱c kä Al Jazeera ca wä i̱ min nyieny kɛ na South Sudan i̱ wec South Sudan i̱ wec mi riɛŋ riɛŋ i̱ bat i̱ ci kumä lɛ thi̱n i̱ cɛ kuak tin te rɛy wec i̱ cɛ riaŋ i̱ diɛn i̱ kɛ cɔl. Ala ɣöö wec riɛŋɛ bat thil ram mi ya jiäk mi bi kuɛndɛ i̱ bi rialikä. Go̱o̱r kɔn ram mi gɔaa. Bi Kuoth ɛ kuany. Aleluya. Bi Kuoth ɛ kuany. Cuanɛ mek ce̱tkɛ ji̱ Ithɛrɛl. Kɛ mëë ji̱ Ithɛrɛl mëë cikɛ kuäär mɛk ni Thɔɔl. Ci kɛn ɛ lo̱k i̱ bi Kuoth kɛ kueny kuäär. Thɔɔl kɛ cieŋ jiäk. Cuanɛ mek. Kamnɛ Kuoth mek. Aleluya. Kamnɛ Kuoth mek. Mi wä Kuoth kɔn i̱ mëë kuäärä. Panɛ cɛ ji̱ thok. Aleluya. Kɛ mëë ci Kuoth kɛ mëë ŋuan lɛth. Ɛn i̱ lɛt ɛmɛ yɛ kɔn mi ŋuan läth kɔn ji̱ Ethiopia kɛ kuan a ruac nɛkɛ rɛw. Aleluya. Ɔ kɔn ji̱ Ethiopia kɛ kɔn ji̱ South Sudan. Tëë di mi a lat kɔn cieŋ ɛ dhɔran kɛn da̱ŋ rɛw kɛ dho̱r kɔn thilɛ diw. Mëë cɛ kɔn mi kuäär mi gɔaa. Tan run ti ŋuan ti kua̱r ŋuan wä ɛn cɛ ruëc wi̱cdan däŋ. Ciaŋ jiäk ɛ cieŋ kɔn rɔ̱dan ɛ jiäk kɔn ji̱ Ethiopia. Ni kɔn Nuääri ni kɛ bär ŋäc ŋa kɔn kä Ethiopia. Ca kɔn ŋäc ŋäc mi dak dak. Mi ŋäc kɔn thor ɣɔn in di̱t ci buny diaal kɔn ŋäc. Ɛ tɛm mi ji̱n ji̱ li̱w rɔ Gambɛl mɛ mi ni̱n. Aleluya. Ca kɔn ŋäc. Cam ni ji̱ Gambɛl. So ɛ wee ca kɔn nyuɔth ca wee ti̱ti̱ kɛ na. A jɛn ɛ lip kɔn civil service lip kɔn na da̱rɛ can kulɛ ben ya̱r kɛ cɛŋ jiɛ kɔn. Aleluya. Ca kɔn nyuɔth ɛ kuäär mi gɔaa. So tëëkɛ mi kuc ji̱ Thudan kɔn thiöth ɣän dee la̱t kɛ kɛ ruac Kuɔth kä gäm kä Nathɛr. Cäŋ jiɔ yet ji̱ Thudan wi̱c nyaathin. Wi̱c yɛ cɛ la̱r kɛ i̱ wa mi ji̱n kuäär. Muɔ̱ny i̱ na kɛ yio̱w kɛ cam kɛ kumɛ la cam ni yio̱w kɛ. Thilɛ yɛ kɔn bɛn, thilɛ yɛ kɔn kɛ thuɔ̱k, thilɛ yɛ kɔn ci buɔ̱ny kɔn yɛ i̱ ca yio̱w kumɛ a cam kɛ. Thɔŋ mi ɛ wa mi ji̱n kuäär ci nyuur wi̱i̱ kɔaŋ ji̱n ji̱ mi gat i̱ mi cä ben muɔ̱c i̱ yio̱w ci million i̱ muɔ̱c i̱ nyɔk ci ŋak yio̱w kumɛ ba naŋ ni dee ŋak ɛ ŋak. Kä jiɛc ba kɛ tɛth i̱. Aleluya. Duel gɔ̱rä ba tɛth ŋu, duel wal ba tɛth ŋu, car ba lat ŋu mi wa naŋ ni dee cuɔl kɛ nɛ. Thil mi ba lɛ lät kumɛ di. Cäkɛ jiɔ cɔal rɔ ŋi̱i̱c mi jiäk. Mëëdan wut mi cɔal i̱ kuanɛ a Nathɛr ka̱n la example. Wut ëë cɔal i̱ Gatwec Kuɔth mëë tëë kuäärä. A wa Gatwec Gatkuɔth ëë kuäär mi jiäk, kuäär mi jiäk. Gatwec Gatkuɔth gul gɔaa la na moc kɛ yio̱w. Haleluya. Gatwec Gatkuɔth cɛ development lät ɛ gɔaa, but moc na yio̱w mi yio̱w ben kut ɛ ben moc kɛ million, million diaal. Mëë ya Gatwec wocä ci ji̱ Nathɛr köt kɔɔr li̱em mëëdan. La diɔ̱k bikɛ ben tuar kä rɛw kɛn bakɛ moc kɛ yak, bakɛ moc kɛ yio̱w, bakɛ moc kɛ kɔaŋ. Kɛ kua kumä kɛ ji̱ kua Gatwec Gatkuɔth. Mëë yi wut ya dakta benɛ. Dakta bɛ cäŋ ta̱a̱ dee yɛ ka̱n. Haleluya. Cɛ na jiök yio̱w ba lät di lät kum. Ba muk te mi la̱t. Ba car la̱t. Mi tëë ram mi lät kum bɛ yio̱w kɛ jek kɛ ka̱p. Lo̱l lɛ yek bɛ go̱o̱r yio̱w mɛ ni cɛ naŋ di. Ey. A ku lɔ̱ŋ. Ca wä ti kɔn kuäär mi jiäk mi. Kuäär kɔn ci kɔn go̱o̱r kuäär bi kɔn ruac i̱ ba. A kuäär ba kuäär mi tëë di. A kuäär mi bi na jakä lɔk. Bi ram mi pur kɛ bɛl bɛ pur, may ŋäc bi wä may, gɔ̱r bi gɔ̱r, duel wal bɛ te thi̱n, duel gɔ̱r bɛ te thi̱n, ca̱ri bikɛ te thi̱n, mi jäli rɛy thil bi ɛ thil riak gɔl bi thukul ti gɔaa, haleluya. A jɛn kuäär ciɛ wä bi na bɛ dääk yio̱w kɛ jiɛp bi ciɛ jɛn. But ti ji̱ dan kɔn ciɛ. Mi tiam ci wä Sudan biɛ wɛ ruac ma dee yɛn ŋa̱c. Biɛ wɛ ri yɛn. Yɛn ɛ bi ji̱ wä kui̱. A jɛn ca̱ri. Mi ti kä muktäb ya luäk yio̱w, mi kumɛ ya luäk na yɛn ni America ma ga̱ nya yaŋ. Bɛ yɛn America la ya luäk yio̱w ci lɛt ni yɛn ti dun. Ɛ? Ɛn lɛt ni yɛn. But mi mɛn ɛ wä ca yɛ bä yɛ freedom. Ga̱ nya yaŋ kɛ ri ti lɛ ben ni kä Nasir. A gat wec mi cɔal kuany lual tuan. Ca wä jakä lɔr ɛ ŋa? America mɛ. America mɛ ci lɛt ni yɛn ti dun. A jɛn kuäär go̱o̱r kɔn ɛ ciɛ bä kɔn dee kä yio̱w kä jiɛpni. No. Ciɛ jɛn. Bi ram mi lɛt kɛ la̱tdɛ. Mi yi gɔ̱a̱r dhɔl bi pur yi bɛl. Mi puɔ̱r bɛ a go̱o̱r ni wä bi ŋa̱c kɛ jɔk mi la a ta̱a̱ lɛ biɛ jek. Aleluya. Ɛn la̱tdɛ nhɔk mi biɛ jek kɛ ɣöö rial wi̱cdɛ kɛn. Mi ɛn wa ɣa̱c ɛ te ɛn diɔ̱k yɛ yio̱w ɣa̱c. Kɛ ɣöö rial kɛn. Thilɛ rial ɣa̱c mi ca gɔ̱r rial mɛ ɣa̱c rial mi la ji̱ ka ɣa̱c. Rial jɛ rial kɛn. Bi̱r ɛ bi̱r mi wi̱i̱ wä puɔn puɔn puɔn. Kap ni kɛ jɔk du walɛ lät ni ɛ galam walɛ puur ni kɛ walɛ ma̱a̱ ni rɛy yiëër. Bi̱r ɛ bi̱r. Puɔn ɛ puɔn. Aleluya. But go̱o̱r kɔn kuäär mi bi kɔn jakä lɔr kä lät ni. Duel gɔ̱rä te wanɛ South Sudan te lɛ duel gɔ̱rä. Ɛn Ethio thil duel gɔ̱rä. Ɛ nyɔk thil kɛ free school mi cɛ mɛ te kɔn kä Ethiopia. Duel gɔ̱rä, duel gɔ̱rä mi gɔ̱rä na kɛ yio̱w. Wec mi pay cop pan dee gaat dee kɔn yio̱w jiäk dee gɔ̱rä kɔn gaat dee kɛ. Ciɛ riɛk i̱di. Kä ciɛ bɛt jɛn mi di̱i̱t ɛmɛ te ruac kɔnɛ gat taŋ ni ruac. Mëë cä wä Jubɛ cɛ jiö yio̱w tia̱a̱r rɛy wec ɛmɛ ala bɛt jɛn in ŋuɔ̱n kɛ yiɛɛr. Ala gat am kɛl, am kɛl kä ruac kä South Sudan dee ka̱m ci 1000 US dollar a month. A month. Pɛl wee ilɛ kumɛ ram kɛl kä ruac payɛ gap walɛ jua̱a̱ŋ walɛ ŋu dee ka̱p kɛ 1000 dollar a month. But tëë nɛy ti cikɛ cuɔt kä ŋunikiɛn kä jiɛmnikiɛn. A jɛn kuäär, a jɛn ku kɔn kuäär lɛ go̱o̱r. Go̱o̱r kɔn kuäär mi bi ŋuak jakä lɔr. Bɛ kuak tɔ dääk ɛ na kɛ gua̱a̱tdiɛn. Bɛ duel gɔ̱rä jakä tëëkɛ. Bɛ dup jakä wä la̱t kɛ kɛ bi na jal ɛ lɔr. Bi security bɛ gua̱a̱. Bi ram rɔɔdɛ lätdi kä ce̱tkɛ pek luäŋ ɛ. Jɛn kuäär pal kɔn ɛ wal. Aleluya. Jɛn kuäär in go̱o̱r kɔn. Ci kɔn go̱o̱r kuäär Nuɛɛri bi ja̱a̱k män cɛl jiäk. Go̱o̱r kɔn kuäär mi bi ji̱ Nuup ɛmɔ kɛ niw bɛ ruac ɛ gɔaa. Mi ca raandan is okay. Mi ca raan do̱o̱r tɔ̱diɛn kä ji̱ Nuup is okay. Go̱o̱r kɔn a mi ji̱ Nuup jakä lɔr. Mi ti gi̱ri ni liak kɛ kɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ken kɛ ciaaŋ jiääkdiɛn ken kɛn ɛ col. Nelson Mandela mëë cɛ ŋi̱c kɔn ci na tekɛ juɔk latkɛ ni jɛ kä TV ni ci Nelson Mandela li̱w gat ci kɛ. Ɛ ɣöö cɛ ŋu lɛ mëë jiääk ɛ ca lät kä kɛ kɛn ɛ col kɛ mi jiääk. Ɛ col kɛ mi gɔaa. Mɛn kɔn wal go̱o̱r kɔn banɛ ni ti la caŋ kɔn jiäk banɛ kɛ nyuɔ̱th ɣöö ciaaŋ jiääk thɛlɛ luɔt gɔaa ni ɣöö cieŋ na rɔɔk gɔaa. Ɛmɛn ni Gambɛl bä walɛ kɔn te Gambɛl lam nɔɔdan cuɔm nɛ cuanɛ bɛr ciɛn jiäk. Diɛw yɛ cɛ jɔɔc kɛ 2004 walɛ di̱i̱n imɛ naŋ bɛr. Cɛ jɔɔc wä kɔn nɛy ti ŋäc ŋuak. Kɛ ɣöö näk ɛn bɛr duŋ nak ni kɔn ni. Garɛ dee buɔ̱m. Duŋ kual näk ni kɔn kɛn dee gee amɛ dee ka̱a̱c dee ka̱a̱c ni amɛ ci Kuoth ɛ lar bi cik. Bat ni mi bä nɔ wä kɔn ni kɛ tɔ̱ kɔn kɛ gil. Kä la kɛn kɔn mɛn kɔn nyi ɣä federal mɛ kɛ kɔn refugee kɔn ji̱ wecɛ kɛ kɛ. Ɛn ŋi̱c kɔn kɔn nɛy tin te Gambɛl. So kɔn go̱o̱r kɔn banɛ gɔɔy, banɛ nyuɔ̱n nɛy ti kui̱c gɔɔy. Mi ca raan da̱ŋ banɛ pal kɛ ɣöö ba ram mi gɔaa mi ci tiɛɛl bi la̱t. Cɛ na bi cɛ ni jɛ bɛ nuŋ ni gɔɔy. Ala pal lan walɛ go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ pal bum ce̱tkɛ Esther kɛnɛ Mɔdɛkai. Tëë cu mëë ca rial ɛ kuäär ni Aman mi ca warɛgakni kɛ tha̱a̱ny ɛ ci thuɔ̱k kä ca cäŋ ɛ la̱th piny cu kɛn ɛ däk kɛ pal. Banɛ riɛk in te rɛy dhɔaaran däk kɛ pal. Aleluya. Aleluya. Banɛ jɛ däk kɛ pal. Ŋäth pal lu kä bä pal ɛ ŋäth. Ŋa̱th mɛ pal an walɛ bɛ te kɔn rɛy ca̱ŋ. Ɛ ben raan a ŋäth pal in pal kɛ jɛ. A ŋäc jɛ tok kɛ luaŋ kɛ jɛ. Kuoth te raan no̱o̱ŋ ɛ ba. Thol kɔn kɛ jɛ banɛ ben kɔn i̱ kɛl kɛɛl ti. Kä ca lar i̱ nɛn ti 122 kä ken kɛ ben. Cɛ rial kɛ kui̱dan. Aleluya. Cɛ rial kɛ kui̱dan. Ɣöö banɛ pal mɛ banɛ jɛ la̱th lɛt. Mi ken mal ben runä ɛ yɛ kuany ɣöö luek in jɔk. Run wi̱i̱ ci dɔw wak gua̱a̱m cu wee ka̱n pal lip. Tin la pal kɔn yɛr kumɛ. Bi yuɔ̱th thiay. Aleluya. Cu wä thiay. Aleluya. Cu thiay ŋun ni kɛ wä pal ca lim. Ɛ bɛ ben ɛ mal mɔ bɛ ben. Ca lim pal ca lim cu wä. Ni cɛ ca pal lim mi ŋun macä cɛ mi cual juri ci ŋä kuɔ. Cɛ kɔn la na nim ti ta̱a̱ juri. Kumɛ ba na thɛr. Tɛ kɛrɛ kul cuŋ luak kuɔ tiɛ ruac. Cua ram mi loc thok kulɛ cɔl i̱ bɛ luny ni thok. Ci nɛy diaal wi̱i̱ luak kɔ. Nɛy diaal cikɛ wi̱i̱. Wa cɛ li̱th cä na wut juɛn ka̱n li̱w. Bia nɛn ruac nhiamdun cuɔ̱ŋ ɛn thil mi näk. Duŋ juc mɛ ni̱n kɛ ci ca rialikä bɛ te puɔ̱nydɛ kɛ kɛ. A tekɛ kɛ ku everything tëë duration wä kɔ. Aleluya. Ɛ ni duɔ̱ɔ̱r tëë kɛ pek mi cɛ rialikä bɛ bɛc kɛ ruɔ̱n. Why not cɛ bɛc kɛ ruɔ̱n? Mɔ ruɔ̱n thuɔ̱k bä ti. Mi ɛ kɛ pɛth bɛ bɛc kɛ pɛth mɔ pɛth thuɔ̱k bä ti. The same to riɛk kɛ ci tuɔɔk dhɔranɛ ala ni̱n ni ci Kuoth kɛ rialikä. Tin cɛ rialikä bɛ guaak kɛ ɛ kɛ ti thi̱n duŋ ɣöö mi wä ŋu thuɔ̱k bɛ jɔɔc wä luɔt pal mëë yi pal pal yɛ gɔ̱a̱m. Biɛ nɛn kɛ waŋdu. Aleluya. Bi mal mi gɔaa nɛn kä bi kuäär mi gɔaa nɛn. Bi mal mi gɔaa nɛn kä bi kuäär mi gɔaa nɛn. Ɛ jɛn la riɛkdan kɛ ci Kuoth ɛ lit mi yi duɔth thi̱n ɛ ci wä mɔ kɛn ben walɛ kɛn Kuoth ɛ lit. Bi cu wä lan ti kɔ̱kiɛn. Bi nyin ku dee gɔw dee yi thiec kɛ Kuoth bi kɛ nyɔk nyuɔn. Cuanɛ kɛ nyuɔn. Aleluya. So a puɔth ɛ kuäär. Aleluya. A puɔth ɛ kuäär kä palnɛ kɛ loc ti buɔ̱m buɔ̱m. Loc kɔn ci jiɛth banɛ wiee kɛ wiee mi diɛɛk wiee nɛ wiee wa mi Kuoth ɛ lit mi tekɛ ma. Aleluya. Palnɛ. Banɛ ben da̱ŋ rɛw kɛt kä puɔ̱ny mär kɛ Kuoth ɛ jɔak. Ɣöö dan ba duee ɛlɔ̱ŋ min duac kɛ jɛ ɣöö. Ɣöö dan ba duee ɛlɔ̱ŋ min duac kɛ jɛ ɣöö. Ci bo̱o̱th kiɛn lac ɣöö ca Kuoth in cɛ pal wa pal i̱ Kuoth dueeni. Bä kɛ päl ɛ ci kɛn ben nhiamdä, ɛ ci kɛn cueth päl ɛ ci kɛn ɛ cɔl i̱ Gua̱a̱din. La tëëkiɛn ca kɛ bi kuny kɛ mec bi dit kɛ cam, kɛ tɔt bi rɛc kɛ cam, bi thɔɔmi kɛ gua̱a̱m mi tɔt. Ba bɛ Yecu wä ni pämi, ba guic jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal, ba muc yɛ kä Jerusalem nööŋ. Kuoth bɛ rial ɣɔɔdukä, Kuoth bɛ rial ɣɔɔdukä, Kuoth bɛ rial ɣɔɔdukä. Nɛn ɣɔɔ ɛ jiäk kɛ lom kɛ guäl kɛ jɛn kɛ tiɛɛl ti luay ɣɔaa. Cɛ bɛ rial ɣɔɔdukä, cɛ bɛ rial ɣɔɔdukä, cɛ bɛ rial ɣɔɔdukä. Yinɛ lɔŋ my Lord, kɛ ɣöö ci ɛm lony dɔɔk. Ku kɔn luäk kɔn Kuothdan Baba ci nɛy kuɛn nhiamdu. Kuoth bɛ rial ɣɔɔdukä, cɛ bɛ rial ɣɔɔdukä. Kuoth ca ɣɔɔ liŋ lëlä jɔal a ji̱ ji̱ lum lɔ. Lɔrɛ duɔl dan ruɛn. Ɛmɛ cɛ la pay kɔr Abraham ba kɛn diaal Kuoth kɛ ciötdu ji̱n Abraham ci ciöt Kuɔth. Nɛmɛ bärɔl piɛny. Kuoth Kuäär ɛŋu cäŋ nɛy kɛ ciaŋ mi jiääk rɛy ɣɔaa. Gua̱ndɔɔŋ mi ca kɔ ji̱n, ca ɣet kɛ pa̱ny täämɛ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱nda. Gua̱n ku rac ji̱n päl dueer kɔ, ay luaac min di̱i̱t a nyoth jɔl mun thokdan. Kuoth bɛ rial ɣɔɔdu, Kuoth bɛ rial ɣɔɔdu kä, Kuoth bɛ rial ɣɔɔdu kä, nɛn ɣɔɔ ɛ jiäk ɛ lom kɛ guäär kɛ cɛn kɛ tiɛɛl i̱ luaac ɣɔaa. Cä bɛ rial ɣɔɔdu kä, cä bɛ rial ɣɔɔdu kä, cä bɛ rial ɣɔɔdu kä, yi̱ nɛ lɔ̱ŋ ma ɣɔɔdu ji̱ riɛm lo̱nydä. Ku kɔ luäk kɔn thokdan baba ci nɛy ben nhiamdu. Kuoth bɛ rial ɣɔɔdu kä, cä bɛ rial ɣɔɔdu kä. Ɛ wä bäth rɛɛ ci Kuoth ɛ liŋ ɛn palan cɛ kɔn ka̱m kumɛdan. But bäth in dhiɔ̱ɔ̱kiɛn ɛ wä bi Kuoth kɔn luäk ɛ puc rɛy dhɔaaran ɛmɔ. Kɛ ɣöö dhɔaaran ɛmɔ ɛ ka̱m kɔn ni kɛ thuɔ̱kdɛ ɛ thil kac ca pɛr raan cuŋ ɛ ca jɛ guic ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal cä di mëë cɛ lar ɛn Kuoth puɔ̱nyni. Ɛ ɣöö mi ca bi cuŋ ɛn bɛɛr kä ku kɔn ɛ nyɔk däk kɔn ɛ banɛ ku pal ɛ ɣöö jiääk ɛmɔ bɛ jiɛɛn kɛ ciöt Jesus. Ɛn jiääk ɛn dee mal ɛmɔ däk bɛ jiɛɛn kɛ ciöt Jesus. Kuɛ wa li̱w cakɛ ji̱ la̱t cɛ lɔaac kä cakɛ ji̱ liak kä cakɛ ji̱ puany kɛ ɣöö ji̱n gɔaa i̱. La lätni ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ni mëë cak ɣɔw mɛni cäŋ kɛl. Kiɛ duer mi la̱t kä ci duer mi la̱t. Kɛ ɣöö bum mi gɔaa mi la ca̱r ci gɔw. Aleluya. Gɔaa i̱ lo̱ŋ Kuoth da̱a̱ thil mi pɛr kɛ ji̱. Ŋa̱c kɛ jiɛ ɣöö thil dhɔr ni i̱ däk baaŋ. Ɛn ni mi ci ji̱ kɛ jiääk la̱t. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti la duec baŋ ɛ ni mi cikɛ duer. Gua̱a̱r ɛ dhɔra mëë ci ka̱m kɔ ɛ run kɛ rɛw kɔn walɛ. Nɛ nɔn ci da̱r ɛ däk kɛnɛ tiɛɛl kɛ nyi̱r kɛnɛ di̱t luaac ɣɔaa kɛ guäär kɛnɛ lum kɛ tiɛɛl. Cakɛ kɛ joc kɛ ciöt Jesus. Ɛ tiɛɛn kɛ ciöt Jesus. Ɛ kɛ tiɛɛn kɛ ciöt Jesus. Gua̱n jiäkni mëë ci lar kɛ 2012 mëë ci lar ja̱ŋni wä Kinyɛ. Ɛn ɣöö ci center ɛ la̱t kä South Sudan. Cakɛ dhɔr ɛ dee kɛ ciöt Jesus. Cakɛ dhɔr ɛ dee kɛ ciöt Jesus. Gɔaa i̱ kä thil mi päär kɛ ji̱ kä ji̱n di̱t ni kɔ̱a̱c lɔaacdu. Ɛ jɛn ëë ku Jona wäl ɛ lo̱k ɛ jɛ kɛ ni̱ni ba. Kɛ ɣöö cɛ ji̱ jiök ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi di̱t ni kɔ̱a̱c lɔaac ɛ piny gakdɛ. Ku nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö di̱t kɔ̱a̱c lɔaac ɛ piny gakdu. Lɔcdu kɔc ɛ kɔɔr. Lɔcdu kɔc Junub Sudan. A lɔcdu kɔc kɛ ni tin ŋot tëëkä. Gua̱a̱r a cakɛ liaŋ ŋuk kɛ ciöt Jesus. Cakɛ jɛ ŋuk kɛ cikɛ kuany kä cikɛ mɛk kä ciɛ la thiec kä ba yɛ ka̱m yɛ. Ŋɛnɛ ɣöö bi pal liŋ. Ci bä lɔcda ɛn ɣöö bi pal a liŋ. Kɛ ŋäcnɛ ɣöö bi ɛ la̱t. A puɔ̱ny tekɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r diaal in la̱t kɛ ɣöö ba dol kɛnɛ tin ca tok. Jaŋ ni rietkiɛn kä riet cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ. Gua̱a̱r a wuc kök kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö thil ram bi ruac kɛ kui̱ ko̱kä bikɛ ruac ɛ cuɔ̱ŋ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ji̱n bi ruac rɛy lɛpdiɛn kɛ rɛy kiɛn kɛ ɣöö bikɛ ruac ni cuɔ̱ɔ̱ŋ bi kɛn ɛ la̱t kɛ kui̱ dhɔaara. Kuany kuäär mi gɔaa mi bi nɛy ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Mi bi nɛy jakä lɔr ɛ lätni kɔɔr. Mi lät bikɛ ka̱m gaat bi luth diaal ɛ thilɛ gat mi bi ja̱l ala can kä yɛ thuɔ̱k duël gɔ̱rä. Mi bi nɛy diaal jakä lɔr kɛn kä bɛ nɛy diaal jakä wä ba ŋa̱c kɛ Juba Sudan kä jurkɛ diaal tin ŋäc pek yɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. A puɔ̱ny kɛn gueth kɛ luth. Kɛ lät tɛth lɔaac kɛ ji̱ liŋ lula. Kɔn gaat tiɛtni tin ci ruac kɛ run ruac kɛ lo̱c nath. Cakɛ lo̱c kɛ ka̱m ji̱ kɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ dhɔaar ɛmɔ. Teni kɛɛl kɛ wecdan ni Gambɛlɛ. Kɛ nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö ji̱n bi ruic ruic ni cuŋ cuŋ. Kä bi mal jakä tëë thi̱n i̱ ciaŋ. Kuoth maläda bi ruëëc kɛ jakä ruëëc ti gɔw ji̱ bikɛ ruac ɛ gɔaa. Jɛn dhɔra pa̱ny. in ci kɔ la̱th thi̱n kɛ ɣöö bakɛ cieŋ thi̱n. Puɔth Ithiopia kɛɛliw. Jaŋ ruëëc in ci ba̱ny thi̱n in ruac kɛ ɣöö bɛ luɔt ni ciök raam mëëdan dee ci kuany. Thil mi bɛ gɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi wec ɛmɛ tekɛ mal kɛ ɣöö jiäk nɛy ti ŋuan lɔ̱a̱ŋ thi̱n tin ci da̱k bathnikiɛn gööl bäkɛ bä lɔ̱ɔ̱ŋ rɛy dhuaar ɛmɛ a puɔ̱nydɛ kɛ ji̱. Bo̱th kɔ rɛy ŋuaŋ diaal bakɛ la̱t kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.